Ablade abii ni asumɔɔ yɛ Ablade TV lɛ nɔ, miiba odɛŋ manye, ni miiba ogbɛ nɔ yɛ La maŋ, yɛ La shia wulu lɛ ekome mli ni ji Ofrosro We. Kɛ nyɛ matsɛ gbɛ jogbaŋŋ, kɛ mitsi mibɛŋkɛ tsɛmɛi ni amɛti mli kɛha wɔ, shi bɛ miyɛ La shia kutso lɛ mli, mi Nii Obodai Atopra Atunam Tɔgbɔ Ashɔŋ Kwawso nuu nɛ ni mikɛ Joshua Tawia Adom kɛ Rosemary Kɔkɔ Anyigba. Mɛni hewɔ wɔbajwa yɛ La shi kutso nɛɛ mli lɛ, fɛɛ akɛ etsɛ ko tsɔ wɔkɛ amaniɛbɔɔ ko ba ogbɛ nɔ ni kɔɔ bɛ lumɔ ni eyaje kpo akɛ akɛwo yɛ shia nɛɛ mli, wɔbabɔ bo ehe amaniɛ akɛ bɛ awo La shia fɛɛ maŋtsɛ ni kɛtsɔ no nɔ agbala mli akɛ akɛ shi, no mli lɛ mɔ ni yɔɔ jɛmɛ momo ni ale lɛ akɛ Nii Anaŋ Amanyankwa Obasa ni ji klɛŋklɛŋ ni maŋ fɛɛ le lɛ akɛ Biki lɛ, bɛ jeee lɛ moŋ krɛdɛɛ sane eye, ejaakɛ akɛɛ lɛ ejɛ Patapaa We, ni eshɛko Patapaa We bii lɛ anɔ, shi moŋ lɛ bɛ eshɛ Ofrosro We bii anɔ, hewɔ akɛɛ mɔ ni awo lɛ bɛ esa. Shi yɛ fɛɛ mli akɛɛ kɛ odamɔ sɛɛ flɛŋŋ ni okwɛ, ntibli komɛi yɛ mli ni ebi ni akwɛ, aloo emlikpɔi komɛi yɛ ni ebi ni ajwara, bɔ ni afee ni nɔ fɛɛ nɔ afee faŋŋ kɛha maŋbii fɛɛ po, kɛha bɛ La shia kutso lɛ fɛɛ ekomefeemɔ kɛ agbɛnɛ enɔyaa ni kɛ afã ana akɛ shi Ofrosro We shia ma shi jogbaŋŋ, La shia hu fɛɛ ma shi jogbaŋŋ, bɛ aya hiɛ kɛha emlibii lɛ fɛɛ, no ji akɛ shi amɛnɔyaa kɛ amɛshwelemɔ. Hewɔ ŋmɛnɛ tsɛmɛi egba ebɔle mi ni mikɛ amɛ baana sanegbaa fioo. Nɔ ni amɛle yɛ La shi maŋtsɛ lumɔyeli nɛɛ womɔ he lɛ kɛ eyeli he lɛ, koni amɛgbala fɛɛ mli amɛtsɔɔ wɔ. Klɛŋklɛŋ tsɛmɛi baatsɛ amɛgbɛi kɛ amɛgbɛnaa, bɛ agbɛnɛ wɔshwie faa hiɛ. No wɔkɛtsi ohe bibioo, nilee yɛ mli lɛ, yinɔ saji yɛ mli lɛ, nibii saŋŋ ni ebi ni ole baajɛ mli kɛba. Wɔtsɛ, ofainɛ oba kɛ maje shishi kɛ bo ni klɛŋklɛŋ otsɛ ogbɛi kɛ ogbɛnaa, bɛ agbɛnɛ mitsi mibɛŋkɛ tsɛmɛi krokomɛi ni eshwɛ. Yoo, bɛ miiba toibolɔi fɛɛ dɛŋ omanye kɛ nikwɛlɔi fɛɛ, akɛ eshɛ afi lɛ, miiha amɛ afi oo afi lɛ hu kɛfata he lɛ. Migbɛi fɛɛ ni akɛtsɛɔ mi ji Dennis Nii Yemo Atinkan Brown. Nakai ji bɔ ni mɛi fɔɔ mi tsɛmɔ jogbaŋŋ. Ni yɛ Ofrosro We shia wulu nɛɛ mli lɛ, gbɛi krɛdɛɛ ni midamɔ ji miikwɛ yarafeemɔ nɔ fɛɛ nɔ nɔ yɛ biɛ, gbɛjianɔtoo kɛha yarafeemɔ, mi ji mɔ ni mitoɔ nakai gbɛjianɔ. Agbɛnɛ hu lɛ, yɛ okpɔlɔ sɛɛtamɔ mli lɛ, miwa hu yɛ jɛmɛ jogbaŋŋ. Hewɔ kɛ oba Ofrosro We shia wulu nɛɛ mli lɛ, yɛ nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ executive nitsumɔ, miyɛ mli kwraa ni mitsuɔ fɛɛ he nii jogbaŋŋ yɛ shia wulu nɛɛ mli. Hewɔ nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ yɛ shia nɛɛ mli lɛ, mile bɔ ni eka shi eha jogbaŋŋ. Wɔtsɛ oyiwaladɔŋŋ. Ntsɛ, ofainɛ miiba odɛŋ manye, wɔbaale ogbɛi kɛ bo hu ogbɛnaa. Migbɛi fɛɛ ni atsɛɔ mi ji Joseph Tawia Laryea. Midamɔ Dawa weku lɛ naa yɛ Ofrosro We. Atsɛɔ mi Jonathan Ankama Tego. Akrɔbɔtɔ weku lɛ mli mijɛ, shi midamɔ Tego weku lɛ naa yɛ Ofrosro We. Atsɛɔ mi Felix Laryea Mensah. Afɔɔ mi tsɛmɔ Teacher Laryea. Miji mɔ ni nyiɛ nɛkɛ tsɛmɛi nɛɛ ahiɛ ni wɔtee court, wɔkɛ Nuumo Kanɔbɔi tee court lɛ. Atsɛɔ mi John Yemo, Yemo Kwei, shianyo ji mi. Yoo, amrɔ nɛɛ wɔle tsɛmɛi jogbaŋŋ. Wɔnyɛmi nuu, wɔkɛ bo miije shishi. La shi akutso maŋtsɛyeli, nibii pii ejɛ mli eba. Nɛgbɛ nyɛjɛɔ kɛbaa yɛ bɔ ni nibii etee nɔ nɛɛ mli? Yoo, nyɛmi nuu, tamɔ bɔ ni owie Nii Obodai, efee akɛ beni hegbɛ nɛɛ baka shi akɛ maŋtsɛyeli kɛ wulɔmɔ eshɛ Ofrosro We shia nɛɛ nɔ. Hegbɛ nɛɛ baka shi lɛ, lɛɛlɛŋ atsi kɛtee atsi kɛba hu, Ofrosro We bɔ mɔdɛŋ eto wulɔmɔ gbɛjianɔ fɛɛfɛo. Agbɛnɛ ebashɛ maŋtsɛyeli lɛ nɔ. Wɔmiiwie La shi akutso maŋtsɛ. Ato wulɔmɔ gbɛjianɔ fɛɛfɛo, eshɛ akutsotsɛ nɛɛ nɔ, akutso maŋtsɛ nɛɛ gbɛi. Ni lɛɛlɛŋ wɔtsɛ ni wɔ fɛɛ wɔle lɛ akɛ Nuumo Kanɔbɔi bɔ mɔdɛŋ ni ewo lɛ diɛŋtsɛ emusuŋ bi. Jɛ no he lɛ, enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ kutso lɛ he ewooo mli, jeee kutso lɛ he ewooo mli. Akɛ Ofrosro We lɛ, wɔyɛ tsu anaa yɛ shia ni akɛyeɔ lumɔ hewɔ, ashɛ tsu ko krɛdɛɛ ko naa. No hewɔ wɔte shi wɔshi, kɛ tsɛmɛi fɛɛ wɔte shi wɔshi akɛ Ofosu We shikamɔ, ebɛ lɛ akɛ kɛji oye shia onukpa ni lumɔ gbɛnaa eba, obaato obi. Shi moŋ, otsɛmɛi ni fata ohe ni akɛtoɔ gbɛjianɔ yɛ shia, okɛ amɛ taa shi ni he ni ashɛ yɛ shia mli lɛ, atsaa nɔ kɛjɛɔ jɛmɛ jogbaŋŋ. Shi nɛkɛ hegbɛ nɛɛ, wɔtsɛ yafeee nakai ni eto lɛ diɛŋtsɛ ebi. Akɛ kutso lɛ le akɛ shi Ofosu We shia, bɔ ni eka shi lɛ, eka shi moŋ nɛ, shi ayɛ tsuii anaa yɛ shia mli ni amɛ fɛɛ amɛle jogbaŋŋ. Tsu naa ni ashɛ, belɛ esa ni akɛ nɛkɛ mɔ nɛɛ ajɛ jɛmɛ kɛba. Akɛ beni wɔtsɛ wo lɛ diɛŋtsɛ ebi lɛ, lɛɛlɛŋ amɛbɔ mɔdɛŋ, amɛkɛ wɔ ta shi kɛ wɔtsɛ fɛɛ, ni anyiɛ wiemɔ aahu kɛyashɛ he ni wɔbashɛ. Ni wɔtsɛ diɛŋtsɛ bagbala mli, ni eha ni kutso lɛ bana ele akɛ, belɛ tuuntu ni ji lɛ Nuumo Kanɔbɔɔ lɛ, ejɛ Adaŋ Kabia We, ni eyeɔ maŋtsɛ yɛ Adaŋ nɛɛ Kabia We nɛɛ. Adaŋ maŋ ni wɔle. Adaŋ maŋ ni wɔle. Jɛ no lɛ bɛ. Akɛ nyɛ jɛ jɛmɛ aloo etsɛ ni jɛ jɛmɛ? Yoo, akɛ etsɛ ni jɛ jɛmɛ. Ejaakɛ kɛ wɔbaagba lɛ yɛ nɔ ni blɔfo kɛɔ lɛ akɛ history lɛ, kɛ wɔba no nɔ, wɔbaana nɔ hewɔ ni amɛjɛ Adaŋ Kabia We lɛ. Yoo, lɛɛlɛŋ, wɔbanyiɛ mli aahu ni tsɛmɛi babɔ mɔdɛŋ, ni ji niimɛi yɛ kutso lɛ babɔ mɔdɛŋ, ni amɛwo lɛ ŋaa kɛfata he akɛ amɛbaakpa lɛ fai ni ekwɛ eshia onukpa gbɛ lɛ nɔ ni eye, koni tsu naa ni ashɛ yɛ Ofosu We lɛ, eha ni akɛ mɔ ajɛ jɛi aha lɛ, ni ekɛ lɛ abaha kutso lɛ, koni gbɛjianɔtoo ni yɔɔ he lɛ fɛɛ ato. Ejaakɛ kutso lɛ ha wɔnu shishi akɛ, kɛji Ofosu We kɛ e-candidate, ni blɔfo tsɛɔ lɛ candidate, aloo mɔ ni amɛwo yɛ shia mli kɛba, gbɛjianɔtoo ni abaato fɛɛ, kutso lɛ ji mɔ ni baato gbɛjianɔ. Shi jeee Ofosu We shia ni baafee kusum ko eha nɛkɛ mɔ nɛɛ. Jɛ no lɛ amɛmiikpa wɔ gbɛ ni wɔkɛ nɛkɛ mɔ nɛɛ aba, koni gbɛjianɔtoo ni yɔɔ ni amɛfee. Yoo, wɔmiiya wɔmiiba, wɔmiiya wɔmiiba, bɔ ni Nuumo Kanɔbɔɔ kɛɛ, belɛ ekpele etsui nakai nɔŋŋ ni esumɔɔɔ ni ebaajie ebi nɛɛ yɛ jɛmɛ. Enɛ je shishi afii. Kɛjɛ 2010. Kɛba, okay. Kɛba, wiemɔ miiwie nɛɛ. Yoo, belɛ wɔmiiba wɔhiɛ akɛ wɔfee shia mli bii lɛ, ni efee wɔ fɛɛ wɔtsɛ, wɔkɛ lɛ nyiɛ shitamɔ kɛ faikpamɔ ni ekpɛ, eŋmɛ etsui kɛkɛ bɔ ni afee ni shia anyɛ ni eye ehiɛ ni ekwɛ maŋ kpakpa ebu. Ni wɔhi shi akɛ nyɛmimɛi, ni wɔhi shi akɛ gbɔmɛi komɛi yɛ Ofosu We shia nɛɛ mli. Ejaakɛ wɔdara ko moŋ nɛ, shi wɔna tsɛmɛi komɛi, bɔ ni amɛhi shi kɛ nyɛmi shihilɛ ekomefeemɔ kɛ suɔmɔ ni amɛkɛhi akɛmɔ, akɛkura shia eha. Jɛ no lɛ, akɛ efee wɔ fɛɛ wɔtsɛ, ni efii fa fe wɔ fii lɛ. Hewɔ wɔtsi wɔbɛŋkɛ lɛ srɔtoi, wɔkɛ lɛ ta shi srɔtoi babaoo, ni wɔha ele akɛ wɔbaakpa lɛ fai, koni bɔ ni kutso lɛ kɛɛ kɛ bɔ ni wɔkɛɛ, emɔ mli koni wɔ fɛɛ wɔnyɛ wɔya wɔhiɛ yɛ Ofosu We shia nɛɛ mli, ni Ofosu We hu akɔ emaŋ kpakpa ebu. Hewɔ enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ batee nɔ jogbaŋŋ. Ni tamɔ bɔ ni wɔwieɔ, ni mikɛɛ bo lɛ, tamɔ bɔ ni wɔwieɔ, mɛni hegbɛ bo oyɔɔ ni obiɔ mɔ ko nɔ ko yɛ biɛ? Mɛni hegbɛ bo oyɔɔ ni obiɔ mɔ ko nɔ ko yɛ biɛ? Mɛni hegbɛ bo oyɔɔ ni afeɔ bo interview yɛ biɛ? Jeee wɔteŋ. Mɛni hegbɛ bo oyɔɔ ni afeɔ bo interview yɛ biɛ? Jeee wɔteŋ. Mɛni hegbɛ bo oyɔɔ ni afeɔ bo interview yɛ biɛ? Shia, wɔfɛɛ wɔshia ni. Tsɛmɛi amɛye shɛ yɛ biɛ nɛɛ. Ofainɛ kɛ baafee interview ko, ni ebɛ mli nakai, akɛ shia nɔ, akuma shia, mɛi pii ashia. Oni mɛi pii ashia ni, esa ni kɛ ata shia, tsɛmɛi kɛ yitsei fɛɛ ata lɛ shi. Ni ana biɛ tsɛmɛi shia, okɛ ashia, ni okɛ ana, ni ana shia. Mɛni bi ni, kɛji ebi ena bi ni tamɔ bɔ ni damɔ shia. Ewɛ kata shi, ni tamɔ ele nɔ ni shi, ni ata ebi ena, ni akɛfee azina ni ana shia nɛɛ. Bi ni tamɔ mi, ni nabi lɛ wulu ji lɛ tamɔ mi. Wɔ shia ni eta, ekafee jwɛŋmɔ tamɔ nɔ ni abɔ lɛ, aloo nɔ ni akɛɛ lɛ. Kɛ ni miba, ni taflatsɛ, ni yoomo naa yɔɔ, ekã tsɛmɛi nɛɛ nɔ, madamɔ shi mikɛ nɛɛ baawo misɛɛ, mabu amɛ toi, akɛ amɛle, bɔ ni afee ni ana biɛ. Shi jeee mɔ ni ta shi lɛ, jeee mɔ ni ta shi lɛ, mɔ ni ta shi lɛ, ojotswalɔ ni yɛ shia nɛɛ mli. Mɔ ni ta shi lɛ, ojotswalɔ ni, ni awo lɛ sɛi nɔ tamɔ, yɛ shia nɛɛ mli. Ni wɔ ana bi lɛ nɔ. Wɔ shia nɛɛ ta, ebɛ sɛi ko nɔ. Tamɔ, ebɛ interview ko mli, yɛ biɛ nɛɛ nuumo. Miikpa fai, machine lɛ oyiŋ, egbee machine lɛ. Miikpa fai, mɔ ni bɔ wɔ kɛ school nɛɛ yɛ. School nɛɛ afee, nɔ ko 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 aba, aba ko nɔ. School nɛɛ afee nɔ ko ko. Ona shia nɛɛ dumɔ. Mikɛɛ school nɛɛ afee, ona shia nɛɛ dumɔ. Efee nɔ fɛɛ nɔ ni baafee, kɛ kɔɔ ni baafee maŋ tɔnɔ. Interview ni anu mi tɔnɔ kaashi maŋ tɔnɔ. Minumo, minumo, minumo. Kaashi interview, kaashi interview. Ŋmɛnɛ, kaa ni, kaa, kwɛ. Kaashi wo. Kaashi wo, kaashi wo interview ni eshɛ, kaa ni eshɛ. Efee nɔ ko ni efee nɔ. Wɔkɔ ato gbɛ gbɛ yɛ sha. Aka face mi kɛ bo, bo diɛŋtsɛ. Bo diɛŋtsɛ obaanyɛ o-face mi. Teshie nɔ ba-face mi yɛ jɛi. Bo diɛŋtsɛ bo obaanyɛ o-face mi. Bo obaanyɛ o-face mi. Shia ni bo ta. Minumo, mikpa fai ekoŋŋ. Ablade abii, no ji akɛ oyɛ Ablade TV lɛ nɔ lo, ni wɔkɛɔ akɛ wɔhaa bo nɔ ni otaoɔ. Kɛji okwɛ wɔshitamɔ he, etsake, obi oya akɛ mɛni hewɔ. Be mli ni wɔmiifee nii lɛ nɔ, ona akɛ shi nii lɛ bafee tsokotsoko fioo, be ni wɔhiɛ feemɔ nɔ, oblanyo ko ba. Ni nɛkɛ jijiɔ, nɛkɛ jijiɔ, nɛkɛ jijiɔ, kɛ mɛni hewɔ wɔbaafee nɛkɛ sanegbaa nɛɛ shia nɛɛ, shi bɛ nyɛmi nuu, Nii Brown, ebɛ nakai hegbɛ, ebawie babaoo akɛ, ayahe shika yɛ he ko ni abaafee nibii ni asumɔɔɔ ni shia ma shi wɔ. Bɔ ni ebaa threat, e-issue threat, ni etsɔɔ ni akɛ mɔ ko yitso baato tamɔ bɔ ni akɛ mɔ ko yitso to be ko kɛ krokomɛi fɛɛ ni fata he. Be mli ni eba lɛ akɛ wɔje kpo, ejaakɛ ohiafo bii ji wɔ. Wɔsumɔɔɔ wɔhe sane. Hewɔ be mli ni wɔjeɔ kpo lɛ, Joshua miitao po ni esha shia hiɛ fioo po akɛ dabi. No ji akɛ shi ekasha ni aje gidigã ewo wɔ ni wɔnitsumɔ wɔtsuɔ. Hewɔ miibi akɛ shi, mɛni hewɔ ŋkrɛdɛɛ ni nibii ni tsɛmɛi nɛɛ baawie lɛ, asumɔɔɔ ni ejeɔ kpo ni maŋ fɛɛ ana ale lɛ, mɛni hewɔ? Kɛji amɛhiɛ amɛ nɔ ni amɛsusuɔ akɛ anɔkwale ni, ni bo hu ohiɛ nɔ ni bo hu osusuɔ akɛ anɔkwale ni lɛ, mɛni hewɔ oŋmɛɛɛ gbɛ ni amɛbaawie? Ni bo hu obawie onɔ, ni bo maŋnyo, aloo ablade, aloo lɛshinyo ni okwɛɔ nii ni amrɔ nɛɛ, ni okwɛ biɛ nɛɛ, okwɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ, aa, biɛ nɛɛ jeee he ni anɔkwale lɛ ka. Shi aŋmɛɛɛ gbɛ moŋ ni abaafee nakai shi abakwɛ ni afite nɔ ni yaa nɔ ni akɛ tsɛmɛi amɛkawie amɛnaa wiemɔ. Wɔmɛi nɛkɛ lɛ, wɔfiii mɔ ko sɛɛ. He ni anɔkwale lɛ ka, jɛmɛ wɔkɛ sane lɛ fɔɔ, aloo wɔboɔ mɛi fɛɛ toi. Hewɔ mɔ ko akana wɔ akɛ henyɛlɔ ko ni no hewɔ kɛ nɔ ko lɛ, abaaba abatutua wɔ ni akɛ wɔ atsɔ gbɛ nɔ ni ehiii. Anɔkwale lɛ sɛɛ wɔdiɔ, ni kɛtsɔ enɛ nɔ wɔbaana wɔle he ni sane lɛ fɛɛ ka. Hewɔ tsɛmɛi na tsui jogbaŋŋ eha wɔ, ejaakɛ amɛbaasumɔ ni amɛgbala nibii amli lolo, bɔ ni afee ni nyɛ fɛɛ nyɛna nyɛle. Hewɔ nyɛmi nuu, obaakɛɛ shikome ekoŋŋ, wɔtsa nɔ yɛ he ni no mli lɛ, wɔgbe naa yɛ trukaa. Yoo, shikome ekoŋŋ lɛ, tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ kɛɛ akɛ miiba manye kɛha mɛi, la, Ablade TV toibolɔi fɛɛ, loo TV kwɛlɔi fɛɛ. Kɛ maba hiɛ kɛ he ni wɔfo nɔ yɛ, tamɔ mitsɔ hiɛ miwie lɛ, anɔkwale lɛ tuuntu ni baaka shi yɛ Ofosu We, ni ebaaha ni Ofosu We aya hiɛ. Wɔna akɛ wɔnyɛmimɛi nɛɛ sumɔɔɔ, kɛjɛ amɛtsɛ yi nɔ tɔɔ, esumɔɔɔ anɔkwale. Ni kɛji oyɔɔ anɔkwale lɛ, bɛ no ji nɔ ni kwraa ni kɛ oya ba ni lɛ, enɛ esa ni obaaje lɛ, wɔtsɛ nɛɛ baaha ni obaje jogbaŋŋ. Hewɔ eha ni wɔtsɛmɛi babaoo etee sɛɛ, tsɛmɛi miishe gbeyei. Shi wɔmɛi nibii ni eshɛ wɔnɔ ŋmɛnɛ shishi ni wɔta nɛɛ, jeee gbeyei shi aloo kɛ makɛɛ, obaana akɛ shi, wɔna akɛ hii ji wɔ. Wɔ akɛni hii ji wɔ, kɛ Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ, wɔkɛ nyɛka baafee nɔ ni wɔshia nɛɛ gbɛi gboŋ gbi ko gbi ko. Miiya hiɛ, ona akɛ yɛ lumɔyeli nɛɛ gbɛfaŋ, bɔ ni wɔtsɛ kɔ ehe yi, kɛ nɔ ni ekɛɛ ebii, kɛtee kɛba fɛɛ lɛ, bɛ amɛji mɛi ni sa ni ŋmɛnɛ amɛye lumɔ yɛ Ofosu We. Obaanyɛ ohi shia ko ni otsɛ yɛ jɛmɛ. Obaanyɛ oye fe 30 years yɛ jɛmɛ, ni akɛ shia lɛ gbɛ fɛɛ baaha bo. Shi nɔ ko yɛ shia mli ni oyeee. Ni nɔ ko yɛ shia mli ni ahaaa ni okɛ ohiŋmɛi ana. Ejaakɛ shi tsɛmɛi le jogbaŋŋ akɛ obafata amɛhe lɛ, kɛji amɛha ni ona nɛkɛ nɔ nɛɛ, kɛ oyakwɛ naa hiɛ, amɛbii po diɛŋtsɛ oshwie amɛ yɛ shia. Hewɔ wɔtsɛmɛi komɛi ni hi shi lɛ, wɔtsɛmɛi komɛi ni hi shi yɛ blema bei amli lɛ, ebaanyɛ eha bo nɔ fɛɛ nɔ hegbɛ. Shi yɛ shia dubɔɔ ni yɔɔ shia, ehaaa ni okɛ ohiŋmɛi ana, ni ehaaa ni ona kusum ni afeɔ ehaa lɛ kɔkɔɔkɔ. Kɛji eshɛ nakai bei abaashwie bo yɛ shia mli. No ji ekomɛi ni wɔteŋ mɛi komɛi wɔbanu ni agba wɔ. Ni mi, midako mɔ nɛ, shi fioo ni mibana yɛ Ofosu We shia wulu nɛɛ mli lɛ, no ji nɔ ni odase ni mi miyeɔ yɛ tsɛmɛi komɛi ni baho yɛ shia yinɔ. Mi, midako, tsɛmɛi yɛ biɛ nɛɛ, kɛji miyawie, ni nɔ ni sa amɛwiemɔ amɛbaawie, ejaakɛ nɔ ni mina lɛ ji, wiemɔ ayɛ nɔ ni akɛhaa onukpai ni amɛwieɔ, ni ayɛ nɔ ni oblahii hu wieɔ yɛ wɔshitamɔ nɛɛ mli. Miitao ni wɔtsa nɔ, ni wɔkɔlɔ yɛ he ni wɔnu mli lɛ, wɔmu wɔnaa yɛ, akɛ wɔkɛ no mli lɛ, Nuumo Kano. bɔ ewo ebinuu, ni akɛ lɛ wie aahu yɛ akutso lɛ mli kɛ nɔ fɛɛ nɔ, eyaye emuu, hewɔ ofainɛ wɔkɔ kɛjɛ biɛ kɛ. Yoo, mɛni ba? Oyiwaladɔŋŋ. Bɛ nɔ ni yaba ji, bɔ ni ewo ebinuu lɛ, ni lɛ diɛŋtsɛ fo too, eshwie enane nɔ yɛ Ofosu We shia nɛɛ shi, ni ekɛ lɛ wo Ofosu We shia ŋwɛitsu nɛɛ nɔ. Kutso lɛ ha wɔna wɔle akɛ, jeee kutso maŋtsɛ awo lɛ, bɛ Ofosu We maŋtsɛ awo lɛ. Ejaakɛ, kɛji awo maŋtsɛ lɛɛlɛŋ, kutso lɛ ji mɔ ni feɔ kusum fɛɛ ehaa lɛ. Ni Ofosu We gbɛkpamɔ pɛ ji, akpa lɛ pɛ ji, ekɛ egbɔmɔ baaha, aloo amɛkɛ amɛbi lɛ baaha kutso lɛ. Ni kutso lɛ baato gbɛjianɔ ni abaafee kusum fɛɛ ni ekɛbaaye maŋtsɛ aha lɛ. Ofosu We he bɛ mli dɔŋŋ. Ofosu We he ni yɔɔ mli lɛ, bɛ akɛ nɔ ko kpakpa ejɛ wɔshia mli lɛ, wɔkɛ miishɛɛ kɛ nyamɔ baanya he, kɛkɛ bɛ shia etee ehiɛ. Bɛ no ji nɔ ni Ofosu We kpaa gbɛ. Shi bɔ ni akɛ lɛ ha kutso lɛ pɛ, bɛ etsɔ kutso lɛ nɔ. Jeee Ofosu We maŋtsɛ eyɔɔ, eye kutso lɛ fɛɛ maŋtsɛ, ni ji shia 11 lɛ ni feɔ Lɛshi akutso lɛ, no nɔ ekwɛɔ. Jɛ no he lɛ, eyɛ mɛi ni ekɛbaashara ni ekɛbaakwɛ nɛkɛ akutso nɛɛ nɔ. Yoo, atsi kɛtee, atsi kɛba, atsi kɛtee, atsi kɛba. Egbɛ nɛɛ ka shi ni kutso lɛ na akɛ etɔ fã. Hewɔ kɛ nakai ni bei eyaje yɛ Ofosu We lɛ, amɛbaato gbɛhe ni ji sɛɛkwɛlɔ. Ni atsi nɛkɛ sɛɛkwɛlɔ nɛɛ kɛbatee Patapaa We. No ejɛ, no eha ni wɔnyɛmi nukpa ni ji BK Yemo kɛbana hegbɛ ni ekɛbɔi sɛɛkwɛmɔ, akɛ ekwɛ kutso lɛ nɔ akɛ sɛɛkwɛlɔ. Nɔ ni wɔle ji, wɔbaabɔ mɔdɛŋ ni wɔnyɛmimɛi, nɔ ni ba kɛ nɔ ni tee kɛba fɛɛ ni wɔgba nɛɛ, wɔbaata shi akɛ tsɛmɛi kɛɛ, kɛ nakutso kɛ nakutso kpe lɛ, tɔtɔmɔ baa, bɔ ni afee koni ekomefeemɔ loo nɔyaa anyɛ aba Ofosu We, ni wɔnyɛ wɔya wɔhiɛ. Ni wɔsusumɔ kɛ wɔgbɛkpamɔ ji, wɔshitamɔ, enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ baafee omanye eha wɔ. Shi wɔyɛ shitamɔ nɔ he lɛ, aaye afi lɛ, ni abala akɛ shi, bɛ kpekple aloo kpokpoi, bɔ ni Gamɛi wɔtsɛɔ lɛ kpokpoi, ni ahoɔ, ni kɛ eshɛ afi ni ashwɛɔ ahaa tsɛmɛi. Wɔnuumo lɛ sumɔɔɔ ni ekɛ shia mli bii lɛ tsuɔ, tsɛmɛi tsuɔ nii akɛ shi enyɛmimɛi. Jɛ no he lɛ, kɛ nakai nii lɛ bɛ, ekashwɛ nii eha wɔ hu wɔtsɛmɛi ni ena amɛ eko amɛtee lɛ. Nɛkɛ hegbɛ nɛɛ baba, ekɛ ebii kɛ amɛkpɛlɛŋ, kɛ afee mafee lɛ, kpokpoi ni ahoɔ ni abaashwɛ, ebajwa. Ebatsɔ ni ebajwa ni ebashwie shi lɛ, ewo ebii ashi akɛ mɔ ko akata he, akɛ etsɔ musu nɔ, mɔ ko kɛ enine akata he kwraa, lɛɛlɛŋ ebaye gbii etɛ yɛ shia. Akɛ shia, kɛ nɔ ko ni onɔ ni lɛ, okwɛɔ ni ehi bɔ ni otaoɔ lɛ, wɔbɔ mɔdɛŋ, wɔtsi wɔbɛŋkɛ Nuumo Kakadaŋ, ni ji La Kpa wulɔmɔ. Ni kusum ni sa ni afee lɛ, ebabɔ mɔdɛŋ kɛbabote gbatsu lɛ mli ebafee. Ni wɔbaloo. Mi ni yɔɔ nɛɛ, miji hiɛnyiɛlɔ ni wɔkɛbaloo nɛkɛ kpekple nɛɛ yɛ shia mli, wɔbasha shia mli fɛɛ. Wɔbasha shia mli kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Lɛɛlɛŋ wɔkpee feemɔ be eshɛ. Wɔba akɛ weku ni ababafee kpee. Abafee kpee lɛ, wɔmiigbala kɛ gbala nɔ lɛ, Nuumo Kanɔbɔ ekɛɛ ebii akɛ amɛloo sɛi kɛ okpɔlɔ awo wɔ etsu amli. Shi mɔ ko akaba shia mli dɔŋŋ. Wɔna nii lɛ tamɔ ekolɛ nuumo lɛ miishwɛ. Yoo, kɛ afee mafee, wɔsumɔɔɔ ni nɔmɔ ko aba wɔkɛ wɔnyɛmimɛi ateŋ. Wɔbatee sɛɛ. Enɔ otsi, wɔba akɛ wɔbaafee kpee lɛ, ekɛɛ egbeleee shia ehaaa mɔ ko yɛ Ofosu We shia nɛɛ mli, shi eshwie mɔ fɛɛ mɔ yɛ shia mli. Oo, nakai ni. Yoo, akɛ wɔle akɛ mla yɛ. Hewɔ, wɔbaayi mla gbɛ nɔ. Lɛɛlɛŋ wɔtsi wɔbɛŋkɛ court nɛɛ. Ni nɔ ni wɔkɛtee court lɛ pɛ ji, lɛ wɔ Nuumo Kanɔbɔ eshwie wɔ yɛ shia mli. Ni akɛ weku shia, wɔle akɛ jeee mɔ kome nɔ ni, ni wɔ fɛɛ wɔnɔ ni lɛ. Wɔbabɔ mɔdɛŋ akɛ shi court lɛ aŋmɛ wɔ, court lɛ abi lɛ nii, nɔ ni hewɔ ni eshwie wɔ yɛ shia mli. Akɛ wɔya sɛɛ, koni ejie no naa court lɛ, koni agbɛnɛ, kɛji lɛɛlɛŋ shi ni wɔta nɛɛ, abatsake Ofosu We ŋmɛnɛ shi ni wɔta nɛɛ yɛ oshi onukpayeli mli, ni abatsake Ofosu We ni afee lɛ ŋwɛitsu lɛ, ni no hewɔ ni ekɔ shia akɛ lɛ enɔ ni lɛ, ni ekɛɛ wɔ akɛ shi wɔle shika ni akɛma Ofosu We, wɔle bɔ ni fee ni aŋma Ofosu We ŋwɛitsu loo lɛ, bɛ wɔbaasumɔ ni abawo ŋwɛitsu lɛ jɛmɛ, ni akɛ wɔ blema ŋmɔtɔtsu ama shi aha wɔ. Ejaakɛ be mli ni ŋmɔtɔtsu lɛ ma shi lɛ, wɔkɔmɔɔɔ wɔhe, ni bei bɛ wɔteŋ nɛkɛ, tsɛmɛi fɛɛ yɛ ekomefeemɔ ni akɛtsuɔ nii yɛ shia mli. Ni no hu lɛ, tsuɔ naa yɛ shia mli. Ni wɔ nuumo nɛɛ, etsu naa bɛ Ofosu We shia wulu nɛɛ mli. No kɛji ŋmɛnɛ ni lɛ eyi nɔ, ni abatsake Ofosu We hiɛ, ni etsɔ ŋwɛitsu ni ekɛɛ akɛ lɛ enɔ ni lɛ, wɔbaasumɔ moŋ ni bei kɛ nibii ni kɛba wɔshia mli lɛ, ni bei lɛ sa afo lɛ, bɛ akumɔ moŋ wɔ, koni ama wɔ ŋmɔtɔtsu aha wɔ. Bɔ ni afee ni ekomefeemɔ suɔmɔ ni wɔkɛje shishi lɛ, nakai aya nɔ eha wɔ. Wɔbɛ gbɛ ko nɔ, wɔbaabote court sane lɛ mli, shi bɛ gbɛ ko nɔ otsɔɔ mi lɛ akɛ ŋwɛitsu lɛ bɔ ni ekolɛ asusu akɛ kɛ aba maŋ muu lɛ ebaatsake nibii ahiɛ, no moŋ hu nɔ ni ehe ni efee sane kɛha nyɛ. No nɔŋŋ eha ni ŋmɛnɛ Ofosu We jɔko kwraa kɛ wɔshitamɔ nɛɛ mli. Wɔsusumɔ kɛɛ wɔ akɛ, kɛ ŋmɛnɛ ni akumɔ ŋwɛitsu nɛɛ, miikpa shi akɛ Nuumo Kanɔbɔi kɛ bi ko baaba Ofosu We akɛ ebaakan eko yɛ Ofosu We. Mɛni wɔwieɔ nakai? Nɔ hewɔ ni miwieɔ ji, ŋwɛitsu nɛɛ ni abama, ni ŋmɛnɛ ebii miika jɛmɛ hewɔ. Ni no hewɔ amɛkɛfeɔ nɔ ni amɛfeɔ yɛ Ofosu We shia wulu lɛ mli. Shi be mli ni amɛbɛ tsu yɛ jɛmɛ, ni amɛtsu naa bɛ jɛmɛ, amɛteŋ mɔ ko tsɔɔ shia kɛ oo lɛ, amɛteŋ mɔ ko eba ni ebaadamɔ shi akɛ ebaakwɛ tsɛ ko hiɛ akɛ ekɛ lɛ miibe, ejaakɛ etsu naa bɛ jɛmɛ. No hewɔ ni misusuɔ akɛ, kɛji akumɔ ŋwɛitsu nɛɛ, ni akɛ blema tsu lɛ ma shi aha wɔ, hɔmɔ baatsɔ tsu naa agbɛnɛ. Ekɛ toiŋjɔlɛ baaba Ofosu We. Wɔbote court saji amli. Yoo, yɛ wɔ court lɛ mli lɛ, wɔyɛ court lɛ mli ni lɛ nuumo lɛ nɔŋŋ lawyer ha wɔle akɛ nuumo lɛ kɛɛ ŋmɛnɛ nɔ fɛɛ nɔ he, wɔbaasumɔ ni wɔta shi akɛ weku, akɛ nyɛmimɛi, koni bɔ ni afee ni Ofosu We anyɛ aya ehiɛ. Lɛɛlɛŋ, kɛji nakai kɛɛ, wɔ tee court lɛ, nuumo lɛ ni wie nakai. Nuumo lɛ wie nakai ni e-lawyer kɛ wɔ lawyer bawie ni ebala akɛ wɔbaata shi ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ ADR. Wɔ e-lawyer chamber nɛɛ mli wɔfee nɛkɛ wiemɔ nɛɛ fɛɛ yɛ. Wɔ kɛ nakai nii lɛ bɛ, terms of settlement baaba mli. Bɔ ni afee ni toiŋjɔlɛ aba Ofosu We. Yoo, lɛɛlɛŋ, kɛ nakai nii terms of settlement nɛɛ baaba mli lɛ, wɔ lawyer hu wo wɔ ŋaa akɛ, kɛ wɔkɛɛ wɔkpɛlɛɛɛ, bɛ wɔji mɛi ni wɔgbaa, court lɛ baana akɛ wɔji mɛi ni wɔgbaa nuumo lɛ naa. No hewɔ, akɛ lɛ wɔ lawyer ni ewo wɔ ŋaa, wɔbo nuumo lɛ toi. Ejaakɛ nɔ ni wɔkɛɛ wɔ lawyer ji, shi ni akɛ nuumo nɛɛ eta yɛ shia, aahu, ni wɔwie kɛya shi kɛ nibii fɛɛ, aahu, wɔleee shia ko ni apay shia onukpa ko yɛ. Shi wɔtsi wɔbɛŋkɛ nuumo nɛɛ ni wɔhe le akɛ, lɛɛlɛŋ, eba shia etsɛ. Jɛ no he lɛ, kɛ ehiɛ, kɛ nyɔɔŋ gbo lɛ, wɔbaawo lɛ nyɔmɔ po yɛ Ofosu We. Ni no lɛ jeee shia fɛɛ akɛfɔ shi gbanya. Shi wɔ akɛ wɔ ni wɔkwɛɔ okplɔsɛɛ bii, aloo executive ni wɔkwɛɔ shia nɔ, wɔkɛ nɛkɛ nɔ nɛɛ fɔ nuumo lɛ hiɛ, bɔ ni afee ni eŋmɛ etsui he, ni wɔnyɛ wɔya wɔhiɛ. Enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ nuumo lɛ he ewooo mli. Hewɔ kɛji ŋmɛnɛ ni wɔyashɛ e-lawyer chamber mli, ni ekɛɛ wɔ akɛ ŋmɛnɛ nɔ fɛɛ nɔ he, bɔ ni afee ni wɔnyɛ wɔya wɔhiɛ. Wɔ, nɔ ni wɔkɛɔ pɛ ji, kɛji ekɛɛ ŋmɛnɛ nɔ fɛɛ nɔ he, nɔ ni sa ni afee yɛ Ofosu We lɛ, bɛ wɔ fɛɛ wɔkɛ gbee kome kɛ ŋmɛnɛ kome baafee koni wɔnyɛ wɔya wɔhiɛ yɛ Ofosu We nɛɛ. No hewɔ wɔbaafee terms of settlement. Ni nɛkɛ hegbɛ nɛɛ abaakɛɛ shi, ekaba lɛ akɛ miiye fɔ loo Nuumo Kanɔbɔi eye fɔ. Bɛ bɔ ni wɔba lɛ ji, ni akɛshwie wolo hiɛ ji, Nuumo Kanɔbɔi ekome too akate shi ni efee nɔ ko yɛ Ofosu We, ni tsɛmɛi ni fata ehe lɛ leee nɔ ko. Wɔ hu, wɔtsɛmɛi nɛɛ hu akate shi ni amɛfee nɔ ko, ni lɛ Nuumo Kanɔbɔi nɛɛ leee eko. Shi yɛ fɛɛ mli lɛ, bulɛ ni ji bulɛ akɛ efee tsɛmɛi fɛɛ onukpa, akɛ no aha lɛ. Ni no lɛ, akɛha lɛ momo. Bɔ ni afee ni akɛ efii fa fe wɔtsɛmɛi afii lɛ, amɛkɛ nakai bulɛ ha lɛ momo, ejɔɔ amɛ momo nɛ, shi amɛmiiɔ ŋɔɔ, ni amɛkɛ lɛ taa shi. Bɔ ni sa ni amɛkɛ lɛ ata shi ni akɛto gbɛjianɔ. Shi lɛ, esumɔɔ akɛ ekome too eto gbɛjianɔ. Esumɔɔɔ akɛ ekɛ enyɛmimɛi nɛɛ baafata he kɛto gbɛjianɔ yɛ Ofosu We. Ni no haaa ni Ofosu We anyɛ aya ehiɛ. No hewɔ kɛji court ekɛɛ wɔ nɛkɛ, kɛjɛ kɛya nɛɛ, nɔ ni wɔle ji, kɛ Nuumo Kanɔbɔi baato gbɛjianɔ ko yɛ Ofosu We lɛ, bɛ esa ni etsɛ enyɛmimɛi nɛɛ, ni ekɛ amɛ ata shi, ni ekɛ amɛ ato gbɛjianɔ. Yɛ terms of settlement lɛ biɛ nɛɛ, ofainɛ okɛba koni wɔkane emli ŋkpɔ ekomɛi ni toibolɔi fɛɛ ale bɔ ni no nɛ. Ofainɛ gbɛ jɔɔ shishi kɛjɛ. Okay. Wɔ yɛ blɔfo lɛ mli ekɛɛ, in settlement, therefore, the parties agrees as follows. Klɛŋklɛŋ nɔ, that the parties agree that all parties to the instant suit, their agents, assigns, whomsoever of whatever description shall be seen and recognized as members of Ofosu We and equal right holders to the clan house, which is the subject matter herein. Akɛ, mɛi fɛɛ ni amɛkɛ amɛsane lɛ eba kɛha buamɔ yɛ court lɛ, kɛ amɛhewɔŋtsɛ lɛ, abaayɔse amɛ akɛ shi bɛ mɛi fɛɛ, gbɔmɛi komɛi ji amɛ ni amɛjɛ shia mli. Ni mɛi fɛɛ, kɛji nɔ ko lɛ, ni ji right holders yɛ bɛ shia nɛɛ mli, ni ji shia wulu nɛɛ mli lɛ, mɛi fɛɛ gbɔmɛi komɛi ni amɛyɛ hegbɛ kome. Akɛ, that the defendant shall continue to perform his role as the head of Ofosu We and the Ofosu We weku nɔyaa kpee. Akɛ bɛ abaayɔse Nuumo Kano Boy akɛ shi lɛ ji shia onukpa. The discussion of all matters affecting the Ofosoro We shall be presided over by the defendant, and decision shall be reached on majority basis by the principal elders of Ofosoro We after consultation with recognized clan members. Akɛ, kɛji eba lɛ kpee mli saji kɛ nibii lɛ, nibii ni gbaa weku lɛ naa, belɛ Nuumo Kano Boy baata mli ni ebaakwɛ. Shi moŋ lɛ, kɛji eba lɛ akɛ shi abaafee decision ko lɛ, abaabagbe ŋkpaŋmɔ ko yɛ nɔ ko he kɛji ata shi ni lɛ ta mli lɛ, belɛ tsɛmɛi sɔŋŋ yɛ amɛteŋ amɛmlitshiimɔ. Hewɔ belɛ even though lɛ baanyɛ eta mli akɛ onukpa, jeee ekome ji mɔ ni kɛ nɔ ko lɛ, ebaa make decision. Shi yɛ tsɛmɛi ateŋ lɛ, amɛmlitshiimɔ akɛɛmɔ, no ji nɔ ni ebi ni akɛtsu nii ni agbɛnɛ hu lɛ, dani po tsɛmɛi mlitshiimɔ hu baaba nakai gbe ŋkpaŋmɔ, belɛ shia mli bii lɛ fɛɛ, mɛi ni ale krɛdɛɛ akɛ amɛjɛ shia mli lɛ, ebi ni mɛi fɛɛ amɛ hu amɛgbee ahi nii lɛ mli. Hewɔ belɛ nɔ ni yaa nɔ baakɛɛ shia mli bii lɛ mlitshiimɔ, ebi ni kɛ nɔ ko lɛ, amɛle he ko ni amɛkpɛlɛ nɔ dani anyɛ afee. That parties as members of Ofosoro We clan shall resort to the following in case of a dispute amongst clan members before taking any legal step. Akɛ, kɛji nɔ ko eba po kwraa yɛ shia mli lɛ, bei kɛ ehewɔ nibii lɛ, abaatsi abɛŋkɛ belɛ Lɛshi kutso lɛ mli onukpai. Ni kɛji ekolɛ abua yɛ Lɛshi kutso lɛ mli onukpai aŋlɛ nɔ ni eyahi lɛ, baakɛtee tsɛmɛi aŋɔɔ yɛ La Traditional Council lɛ. Yɛ kɛ that these terms of settlement constitute the voluntary understanding of the parties, conclusively settling the matter finally between them, their agents, kɛ fɛɛ ni fata he, and as such completely extinguish the rights, obligations and claims of the parties in respect of this suit. Akɛ shi, naa, nɔ ni awieɔ he nɛɛ ni ji nɔ ni akɛɛ mɛi fɛɛ amɛkɛ amɛnakutso kɛ nakutso ashi lɛ ni ayahi nɛɛ, jeee ni akɛtuma mɔ ko nɔ, aloo jeee ni a-force mɔ ko akɛ ebata shi ni nyɛmi ale nyɛmi ni ayahi. Shi moŋ eji nɔ ko ni jɛ mɛi fɛɛ amɛmli, yɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛkɛ amɛsanegbaa ni amɛbagbe ŋkpaŋmɔ akɛ nyɛmimɛi ji wɔ, nyɛhaa wɔtaa shi koni wɔfea ekome, koni wɔyaa wɔhiɛ. Hewɔ kɛtsɔ nɛkɛ gbee ŋkpaŋmɔ kɛ nii ashishinumɔ nɛɛ nɔ, belɛ nibii fɛɛ ni amɛkɛba court lɛ hiɛ, ajwa fɛɛ mli kpoo nɛkɛ akɛ shi belɛ kɛya wɔhiɛ, nakai nii lɛ, eko bɛ ni no ji akɛ shi ajie jɛmɛ ŋlɛ nɔ yɛ nɛkɛ nii ashishinumɔ nɛɛ hewɔ. That the parties agree that going forward, the clan shall put in measures for the accountability of the head of family to members of Ofosoro We. Akɛ, be mli ni ajwara nɔ fɛɛ nɔ yɛ court akɛ wɔ fɛɛ wɔnu wɔhe wɔŋshi, ni mɔ ko force wɔ akɛ wɔnu wɔhe wɔŋshi akɛ nyɛmimɛi, kɛ wɔŋya wɔhiɛ, shia mli bii fɛɛ kɛ gbɛjianɔtoo baaba. Ni no ji akɛ shi onukpa ni yeɔ shia nɔ ni amrɔ nɛɛ baaba akɛ Nuumo Kano Boy, akɛ gbɛjianɔtoo ko baaba akɛ shi onukpa ni baaye shia nɔ, ebaabu shia akɔntaa, accountability, akɛ yɛ elumɔyeli lɛ mli lɛ, abaanyɛ ni atsɛ lɛ, aloo abaanyɛ ni ana shitamɔ ni ana akɛ shi enɛ kɛ enɛ ji nɔ ni efee, aloo eefee, ni akɔntaabuu ni sa, ni enyɛ ebu, ni nɔ fɛɛ nɔ afee faŋŋ kɛha shia mli bii, ni shishinumɔ aba yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli. Belɛ jii lɛ kɛɛ mɛni ni ji naagbee nɔ. That the parties further agree that the terms of settlement as per the consent judgment to be entered upon them will be generally enforceable against the defaulting parties without further recourse to them. Ni tsɔɔ mi akɛ shi, ni amɛbagbe ŋkpaŋmɔ nɛɛ, nɛkɛ gbee ŋkpaŋmɔ nɛɛ kɛ aya hiɛ, ebaafee binding akɛ shi no ji nɔ ni agbɛnɛ akɛbaatsu nii akɛ mɛi fɛɛ amɛba amɛgbe ŋkpaŋmɔ akɛ enɛ ji nɔ ni wɔkɛbaatsu nii, wɔkɛya wɔhiɛ, nakai ji bɔ ni abaale lɛ akɛ mɛi fɛɛ amɛba amɛhewɔ, amɛnu amɛhewɔ shishi akɛ nyɛmimɛi. Wherefore the parties hereby agree that the terms of settlement be adopted as consent judgment in this cause. Enɛ fee buamɔ ni no ji akɛ shi abua ni eyaba nɔ yɛ Ga nɛɛ be February 2021. February 2021. Ni mɛi ni sign agbɛi matsi ta nɛɛ, be Teacher Laryea, ni ji first plaintiff, ni be enyiɛ mɛi ni kɛ sane lɛ tee court lɛ hiɛ. Wɔtsɛ Teacher Laryea nɛɛ, efata wɔhe yɛ biɛ nɛɛ. Agbɛnɛ hu lɛ wɔtsɛ Jonathan Tagoe hu yɛ biɛ nɛɛ, ni lɛ ji second plaintiff, eyɛ biɛ nɛɛ. Kɛ agbɛnɛ J.H. Yemo, third plaintiff. Kɛ Y.S. Yemo Sule, lɛ ji fourth plaintiff. Kɛ agbɛnɛ H.A. Haruna Annan ni ji fifth plaintiff ni amɛkɛ sane lɛ tee, kɛ naagbee mɔ ji Joseph T. Laryea. Efeɔ akɛ nyɛmimɛi komɛi fata he. Okay. Efeɔ akɛ plaintiffs lɛ amɛyi fa fioo. Yemo, Dennis Yemo, ni ji bɛ bo nɔ ni ona, okay. Kɛ IEAT Tagoe, ni ji Israel EA Tagoe, kɛ Joshua Ofoli Laryea, Enoch Ofoli Anum, kɛ Beatrice Karlebi Ofoli, Mama Davis Martey, kɛ Ajele Flanta. Okay, hewɔ bɛ mɛi nɛɛ ni kɛ sane lɛ tee court lɛ ni amɛsign fɛɛ akɛ nɔ ni abua akɛ nyɛmimɛi sɔŋŋ amɛnu shishi ni amɛsign. Ni wɔtsɛ hu ni ji bɛ shia onukpa hu lɛ, lɛ hu enine yɛ biɛ nɛɛ akɛ signed by the respondent, Nuumo Kano Boye, ni wɔtsɛ egɔnti ma nɔ. Ni akɛɛ mɛni, after it was read over to the within named defendant by Daniel Yemo Quaye Boye in the Ga language, and he appeared to have understood the content before making his mark. Akɛ akane shishinumɔ ni ba kɛ bɔ ni amɛbua lɛ fɛɛ yɛ ni mikane miha bo nɛɛ yɛ wɔmaŋ Ga wiemɔ mli. Ni mɔ ni kane ha lɛ ji bɛ Daniel Yemo Quaye Boye ni atsɔɔ naa akɛ shi ebinuu ni. Ni etsɔɔ mli akɛ shi bɛ ana akɛ shi enu shishi dani ekɛ egɔnti ma nɔ akɛ bɔ ni aba gbi kpaŋmɔ lɛ hu emɔ mli. Ni akɛ nii ni afee yɛ lɛ elawyer hiɛ, in the presence of his lawyer, ni ji Judge Heward Mills, ni esignature, lawyer signature yɛ nɔ, kɛ agbɛnɛ estamp, Dantu Chambers, kɛ ekrokomɛi ni fata he. Ni bɔ ni migbala mli mitsɔɔ, bɛ mama nɔ mi akɛ shi ni efee Ga program lɛ hewɔ ekolɛ migbala mli pɛpɛɛpɛ tamɔ bɔ ni aŋma lɛ blɔfo lɛ mli lɛ, ni kɛ nakai lɛ, ofainɛ ni onu shishi oha wɔ. Hewɔ bɛ nɛkɛ ji bɔ ni court lɛ bua lɛ ha. Be mli ni agbɛnɛ nyɛjɛ court lɛ nyɛba, mɛni tee nɔ? Bɛ wɔgbɛkpamɔ ji akɛ ni wɔmu court lɛ naa nɛkɛ, bɛ wɔfee ekome. Ni akɛ wɔfee ekome ni wɔfee nyɛmimɛi, nɔ ni ka wɔhiɛ ni ji lumɔyeli ni ka wɔhiɛ, no gbɛjianɔ ji nɔ ni wɔmiiba ni wɔbato. Agbɛnɛ kɛjɛ be ni wɔjɛ court lɛ wɔba moŋ nɛɛ moŋ lɛ, ni wɔfee ekome nɛɛ, lɛɛlɛŋ wɔnuumo lɛ kɛɛ efee party eha wɔ fɛɛ. February nɛɛ, afi nɛɛ nɔ. Ni bɛ gbɛkpamɔ ji bɛ wɔ ekomefeemɔ nɛɛ, esa ni wɔtsɛ yeli kɛ numɔ, koni maŋ fɛɛ ana akɛ lɛɛlɛŋ ni Ofosu We bii kɔmɔ amɛhe aahu lɛ, ŋmɛnɛ Yehowa duromɔ naa, wɔbafee gbɔmɛi kome ni wɔbaaya wɔhiɛ, bɔ ni afee ni Lɛshi hu anyɛ akɔ emaŋ kpakpa ebu. Ejaakɛ kɛ atsi Lɛshi ta ni Ofosu We bɛ mli lɛ, bɛ yeko emuu. Akɛ wɔji Lɛshi fɛɛ yitso lɛ, wɔgbɛkpamɔ ji, kɛ Ofosu We jɔ pɛ, Lɛshi baajɔ. Wɔjɛ nɛkɛ nɔ nɛɛ he lɛ, no gbɛ wɔkpaa. Shi moŋ ni wɔba moŋ lɛ, nɔ ni wɔna kɛ wɔsusumɔ ji, nuumo lɛ kɛji gbɛ, bɔ ni court lɛ kɛɛ wɔ akɛ kɛ nuumo lɛ baato gbɛjianɔ, etsɛtsɛmɛi fata ehe, koni amɛto gbɛjianɔ yɛ tsu mli, dani wɔbii lɛ akpa afɔ wɔhiɛ, koni kɛ akɛfɔ wɔhiɛ kɛkɛ, nɔ ni ejaaa yɛ mli lɛ, wɔkɛɛ tsɛmɛi, nɔ ni sa, bɔ ni sa ni wɔya lɛ nɛ, kɛkɛ wɔ fɛɛ wɔkɛ ekomefeemɔ lɛ tee hiɛ. Shi bɔ ni wɔyaanu lɛ, nuumo lɛ, tsɛmɛi gbɛi tua lɛ, jɛmɔ yaja amɛ yɛ eshia kɛbaje. Ni tsɛmɛi ha wɔna wɔle akɛ, ni nuumo lɛ yaja amɛ, ni taflatsɛ, taflatsɛ, bɔ ni eja amɛ, enyɛɛɛ ejɛ musuŋ bi po nakai. Jɛ no he lɛ, amɛtsi amɛbɛŋkɛ lɛ yɛ eshia dɔŋŋ. Shi bulɛ ni amɛkɛha lɛ, hewɔ amɛtsi amɛbɛŋkɛ lɛ yɛ eshia. Kulɛ, he ni sa ni amɛkɛ lɛ akpe yɛ ji Ofosu We shia wulu lɛ mli. Ejaakɛ jɛi ji he ni afeɔ Ofosu We kpee kɛ nɔ fɛɛ nɔ yɛ. Ni kɛ tsɛmɛi baata shi lɛ, Ofosu We sa ni amɛta shi yɛ. Tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ miwie lɛ, nakai nɔŋŋ eyabaaa nɔ. Fɛɛ sɛɛ tsɛmɛi miiŋɔ akɛ wɔtsɛ nɛɛ eda. Hewɔ gbɛkpamɔ ji ekolɛ dalɛ hu fata he. Shi nɔ ni wɔnaa ji, jeee dalɛ ni fata he. Wɔleee nɔ ni ekɛɛ musuŋ bii kɛ enyɛmimɛi abii. Ni be kɛ be nɛɛ fɛɛ kɛ wɔkpe moŋ lɛ, obaana akɛ amɛlɔmɔ atsɔlaa naa kɛ nii. Ni akɛ wɔsumɔɔɔ ni wɔfɔɔ wɔnine lɛ. Wɔsumɔɔɔ ni wɔfɔɔ wɔnine kɛ nii lɛ hewɔ, daa gbo kɛ gbi lɛ naa, wɔsumɔɔ akɛ wɔkɛ naajɔlɛ aku mlifu naa. No ji nɔ ni wɔfeɔ. Wɔmiikpe srɔtoi akɛ lɛɛlɛŋ, wɔtsɛ nyɛmimɛi abii ni amɛhiɛ fa kɛ tsɛmɛi, wɔna kpele srɔtoi akɛ wɔbaabɔ mɔdɛŋ akɛ nɛkɛ gbɛ nɛɛ ni ji maŋtsɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ, wɔna naa. Wɔhiɛ mli, wɔyaanu lɛ, wɔna akɛ ebi, enyɛmi bi. Tamɔ akɛɛ akɛ shi maye MP. Hewɔ, aloo maye MP lɛ, aloo maye assemblyman, aloo assemblywoman lɛ, bɛ miifee campaign lɛ. Nakai ji nɔ ni wɔnuɔ yɛ maŋ mli. Shi ona akɛ shi akɛɛ wɔkɛtsuuu nii. Wɔ shi moŋ ji nɔ ni wɔtaa, nɔ ni wɔnu lɛ bɛ, enyɛmi bi nɛɛ eyafee sɛi ni ekɛbaaye maŋtsɛ. Ni nɔ ni wɔbiɔ wɔhe ji, ena bi eyafee sɛi ni ekɛbaaye maŋtsɛ. Ni nɔ ni wɔle ji, kɛ mi bɔ ni mita shi nɛɛ ni maye maŋtsɛ, nyɛŋ mafee sɛi maha he. Shi kutso nɔ mɛi ni nɔ ni maŋtsɛ ni maye, amɛ amɛfeɔ sɛi haa mi ni mitaa nɔ. Shi te feɔ tɛŋŋ ni miyafeɔ sɛi akɛ maye maŋtsɛ? Nɔ ni wɔle. Ni wɔle akɛ shitamɔ mli lɛ nɛkɛ maje nibii nɛɛ fɛɛ wɔbaana naa. Hewɔ wɔhiɛ kpee srɔtoi srɔtoi ni wɔmiikpe wɔkwɛ bɔ ni baafee ni wɔbaaya nɔ. Be ni oyaanu lɛ, akɛ osɔfo ebajie ehiɛ kɛɛ, akɛ kɛji tsɛmɛi wo amɛhe nɔ, ni amɛbaato gbekɛ nuu nɛɛ maŋtsɛ, wɔnyɛmi nɛɛ maŋtsɛ, bɛ amɛbaagboi. Ekoŋŋ kɛbajɛ tsofatsɛmɛi aŋɔɔ kɛba, kɛɛ kɛ amɛdamɔ shi ni abaawo wɔnyɛmi nuu nɛɛ maŋtsɛ, amɛbaagboi. Ni wɔ hu wɔle, wɔdara ko moŋ nɛ shi nɔ ni wɔle ji, maŋtsɛyeli, maŋtsɛyeli, maŋtsɛyeli lɛ, ekaaa shikpɔŋ. Wɔle akɛ tsɛmɛi asane ni, ni kɔmi amli nii ni. Bɔ ni wɔdara ko shi nɔ ni wɔbana agba wɔ, kɛ nɔ ni wɔ hu fioo ni wɔbana, ji bɔ ni wɔle. Akɛ tsɛ ko nyɛŋ ete shi, ni ebaakɛɛ akɛ, bɔ ni Nii Obodai ota shi nɛɛ, wɔmiisumɔ ni oye maŋtsɛ, aloo wɔmiisumɔ ni oye nɛkɛ gbɛ he. Tamɔ wɔkɛɔ lɛ akɛ, aya skul ni akɛfeemɔ class prefect eha wɔ. Jeee nakai ji maŋtsɛyeli. Shi tsɛmɛi diɛŋtsɛ, amɛboteɔ kɔmi amli. Ni mɔ ni bato shia diɛŋtsɛ baafee gbɛi, ni ebaakɛɛ amɛ nɔ ko. No dani amɛkɛbaatsu nii. Shi kɛji amɛte shi, ni amɛkɛ amɛhewalɛ fee nɔ ko, abaabi amɛ nii. Ni akɛ amɛsumɔɔɔ ni amɛtɔ̃, aloo amɛsumɔɔɔ ni atswa amɛ tso, ni amɛbaashi amɛbii ateŋ ŋmɛnɛ. Hewɔ amɛmiito nakai gbɛjianɔ nɔ. No ji nɔ ni mli ni wɔyɛ be ni wɔyaana nɔ, wɔnyɛmimɛi nɛɛ diɛŋtsɛ eje gidigaa akɛ amɛto maŋtsɛ. Ni kɛji obaawo maŋtsɛ. Bɛ no ji nɔ ni wɔye odase nyɛsɛɛ nɛɛ. Nɔ ni nyɛye odase nyɛsɛɛ nɛɛ ni wɔ fɛɛ wɔna. Ni kɛji nakai ni hu ni abaawo maŋtsɛ, jeee gbekɛbii woɔ maŋtsɛ. Ni kɛji Ofosu We baawo maŋtsɛ diɛŋtsɛ, Ofosu We eteee shi akɛ lɛ ewoɔ maŋtsɛ. Shi ekɛ ebi lɛ baaha kutso lɛ, ni kutso lɛ baato egbɛjianɔ. Shi nɔ ni nyɛbaye odase ni nyɛna fɛɛ, bɛ mɔ kome musuŋbii kɛ nyɛmimɛi abii ji mɛi ni amɛfee nɔ nɛɛ, kɛ mɛi ni amɛjɛ Ofosu We shia mli kwraa, ni wɔna wɔle, tamɔ bɔ ni nyɛbaye odase lɛ. Dani obaaya nɔ, mabi akɛ shi okɛɛ, bɛ Nuumo Kanɔbɔi ni lɛ ji shia onukpa, ebi, enabi ji mɔ ni awo lɛ nɛɛ. Hewɔ bɛ klɛŋklɛŋ nɔ ni kɛ bei lɛ hu ba, no mli okɛɛ eyawo ebi. Ni ayamu naa yɛ court lɛ. Ni ahiɛ mli aahu ni akɛtee court lɛ. Ni aba nɛɛ hu lɛ, bɛ nyɛsɛɛ nɔ ni eba nɛɛ nɔ, bɛ mɔ ni awo lɛ feɔ lɛ hu enabi. Enamɔ nabi ni? Yoo, bɛ bɔ ni eyɔɔ lɛ ji, bɛ klɛŋklɛŋ bɔ ni Nuumo Kanɔbɔi wo lɛ diɛŋtsɛ musuŋbi lɛ, ni ahe yawo mli lɛ. Enɛ hu ni eyaba nɛɛ hu lɛ, enyɛmi nuu Digɔ, ebibii bi. Bi Osa, ji mɔ, bɛ no kɛ obote mli lɛ, bɛ lɛ Kanɔbɔi nɛɛ enabi ji mɔ ni bɛ amɛwo lɛ akɛ maŋtsɛ nɛɛ. Ni jeee Ofosu We fɛɛ ewo maŋtsɛ. Ejaakɛ shi tsuŋ anɛ tɛŋŋ ni ayeɔ lumɔ yɛ eko kwraa bɛ mli. Ni amɛ akɛ Nuumo Kanɔbɔi, amɛjɛ tsu ko naa yɛ Ofosu We. Wɔbaabote enɛ mli jogbaŋŋ akɛ shi mɛni ha ni okɛɔ akɛ shi yɛ shia mli, ayɛ tsuŋ anɛ etɛ ni awoɔ lumɔ yɛ? Klɛŋklɛŋ tsuŋ anaa enyiɛ yɔɔ shia mli? Tsuŋ etɛ naa ji nɔ ni yɔɔ shia mli. Ni tsuŋ nɛɛ, shia tsomɔ efã yɛ tsuŋ anaa etɛ pɛ. Ayɛ tsuŋ anaa etɛ pɛ ni yeɔ lumɔ yɛ Ofosu We. Miitao male, ekolɛ abaanyɛ akɛɛ ayɛ tsuŋ 15, shi ekolɛ tsuŋ anaa enyɔ pɛ ekolɛ ayeɔ lumɔ yɛ. Nakai ji bɔ ni eji akɛ nyɛyɛ tsuŋ abɔ, shi ekolɛ emli ni awoɔ, ayɛ emli abɔ ni awoɔ lumɔ yɛ. Aloo kɛ aba Ofosu We shia ayɛ tsuŋ anaa etɛ pɛ? Kɛ obote wɔ tsutsu shia ni ji ŋmɔtɔ tsu lɛ, bɔ ni mɛi le lɛ, ni mɛi tsɛɔ lɛ Sutsu lɛ. Kɛ obote shia mli lɛ, tsuŋ lɛ bɔ ni onaa, he ni wɔta ni akɛɛ tsuŋ anaa, kpawo yɔɔ shia mli. Shi nɛkɛ kpawo nɛɛ fɛɛ ni onaa yɛ shia mli lɛ, jeee fɛɛ ji mɛi ni yeɔ lumɔ yɛ Ofosu We shia mli. Etɛ pɛ ji mɛi ni yeɔ lumɔ yɛ Ofosu We shia wulu lɛ mli. Mɛni ji shia etɛ nɛɛ? Bɛ kɛ oba obaana Akplɛbɛto, Daawa kɛ Akrɔn. Akrɔn. Namɛi ji ejwɛ ni fata he ni feɔ kpawo lɛ? No lɛ, wɔkɛɛ tsu ni, shi jeee ebɛ gbɛi ni o, bɔ ni Akrɔn hiɛ gbɛi nɛɛ, aloo Daawa hiɛ gbɛi nɛɛ. Shi amɛjɛ etɛ nɛɛ mli. Amɛ fɛɛ amɛjɛ etɛ nɛɛ mli. Hewɔ mɛni yeɔ he odase akɛ shi lɛɛlɛŋ tsuŋ anaa etɛ nɛɛ pɛ ni ayeɔ lumɔ yɛ shia mli? Odase lɛ kã shi faŋŋ, tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ mikɛɛ bo akɛ wɔyɛ tsuŋ etɛ naa yɛ shia. Lɛɛlɛŋ, yɛ mɔ ayiye kɛjɛ Akplɛbɛto gate lɛ naa. Ni Agbonu baye yɛ Akron gate lɛ naa. Ni Dawa nɔ eshɛ ni eyeɔ Bantɔŋ ni ji wɔ La Kpa wulɔmɔ ni yɔɔ jɛmɛ Bantɔŋ nɛɛ, ejɛ Dawa gate lɛ naa. No hewɔ kɛji abɔle aahu ekoŋŋ ni abashɛ Ofosu We bɛ, ashɛ Akplɛbɛto nɔ ekoŋŋ. No hewɔ bɛ Akplɛbɛto nɔ wɔshɛ yɛ wɔshitamɔ nɛɛ mli, yɛ maŋtsɛyeli mli lɛ, bɛ no ji nɔ ni ebashɛ. Ni mɔ ni awo nɛɛ nyɛsɛɛ nɛɛ, mɛɛ shia, mɛɛ tsu nɛɛ ejɛ shia? Ejɛ tsu ko naa yɛ tsu etɛ ni tsi ta nɛɛ eha bo lɛ. Amɛbafata wɔhe. Wɔtsɛ diɛŋtsɛ yafɛɛ gbɛ amli, be mli ni lumɔyeli nɛɛ gbɛ baka shi, ni eba lɛ akɛ eshɔ yɛ wɔdɛŋ lɛ, ekɛ wɔtsɛmɛi ni ji kutso lɛ shitamɔ mli lɛ, lɛ diɛŋtsɛ efɛɛ gbɛ ni ewie, etsɔɔ he ni ejɛ, akɛ ejɛ Adaŋ Kabia We. Abi lɛ tsu naa ni ejɛ, ekɛɛ ejɛ Zogli Kwashi nɔ mli. Ni tsɛmɛi yɛ jɛi, no nɔ tsɛmɛi jie naa nɔ amɛle akɛ ejɛɛɛ Zogli nɔ mli. Shi ejɛ Adaŋ, lɛ diɛŋtsɛ efɛɛ gbɛ ni ekɛɛ ejɛ Adaŋ Kabia We. Ni kɛ nyɛna naa tamɔ mɔ ni ekwɛ ni efa nɔ ko he eha lɛ diɛŋtsɛ he lɛ, ni kɛ eyɛ eteemɔ mli nɔ ko aloo eshishi faa nɔ ko ni ele akɛ ebaa go against lɛ, ni ebaawie lɛ faŋŋ yɛ nyɛhiɛ akɛ mi lɛ mijɛ Adaŋ, mijɛɛɛ shia mli, shi moŋ mihe nyɛ weku nukpa, mihe nyɛ akutso nukpa. Yɛ hiɛnɔ, maŋbii nuuu shishi nakai. Akɛ ebaagba nɔ ko mli kpoo nakai etsɔɔ nyɛ. Ona akɛ nuumo lɛ miitao ni mɔ fɛɛ mɔ ana akɛ ejɛ lumɔ, ejɛ he ni ayeɔ lumɔ yɛ, ejɛ shia wulu mli ni ejɛ he ni ayeɔ lumɔ yɛ. No hewɔ ni efee lɛ faŋŋ eha mɔ fɛɛ mɔ akɛ Adaŋ he ni ejɛ Kabia We lɛ, amɛyeɔ maŋtsɛ. No jɛ no he lɛ eyeɔ maŋtsɛ. Ni tsɛmɛi ha ni enɛ le akɛ lɛɛlɛŋ ejɛ Adaŋ Kabia We, eyeɔ maŋtsɛ, shi eyeɔ yɛ Adaŋ. Shi kɛ wɔba La, bɔ ni mɔ fɛɛ mɔ le La bɔ ni eka shi lɛ shi lɛ, eyeee lumɔ yɛ La lɛ shi lɛ. Adaŋ ji he ni eyeɔ lumɔ yɛ. Shi lɛ shi lumɔyeli lɛ, eka shi momo, bɔ ni tsɛmɛi to lɛ kɛjɛ shishijee akɛ, kɛjeee Ofoli lɛ bɛ Odue, kɛjeee Yɛmo lɛ bɛ Laaye, bii etɛ nɔ yeee kɔkɔɔkɔ. Nakai ji bɔ ni eka shi ni wɔbanina. Hewɔ kɛ obote mli, mɛi ni eye lumɔ, eye wulɔmɔ fɛɛ, kɛjeee Ofoli lɛ bɛ Odue, kɛjeee Yɛmo lɛ bɛ Laaye. Bei pii lɛ, afeɔ amɛ akɛ shi wɔnyɛmimɛi Patapaa We bii lɛ, ni amɛwo Odue kɛ Ofoli lɛ hewɔ, ni amɛwo Odue kɛ Tɛtɛ, obɛ kɛ Tɛtɛ yi lɛ tamɔ bɔ ni wɔ fɛɛ wɔle lɛ, bɛ Tɛtɛ ni yi lɛ hewɔ, bɛ Mɛsa po baanyɛ eye. Dabida, Mɛsa nyɛɛɛ eye lumɔ yɛ lɛ shi. Mina mile akɛ shi yɛ nyɛshia mli lɛ ebashɛ be ko lɛ nyɛ draft constitution. Ni yɛ nɛkɛ constitution nɛɛ mli lɛ, shishinumɔi komɛi yɛ. Nɛkɛ constitution nɛɛ, nyɛheɔ nyɛwoɔ mli ni kulɛ esa ni eŋmɛ gbɛ koni lumɔ nɛɛ ni awo nɛɛ enyɛ eja gbɛ, ejaakɛ atsɔɔ tsɛmɛi fɛɛ ji mɛi ni tara shi. Ni akɛ nine wo nɛkɛ constitution nɛɛ mli, akɛ no baabua, aloo ebaakra nyɛnibii kɛya nyɛhiɛ. Mina akɛ ni wɔmiifee nii, oblanyo ko miiho ni ewo ekwɛ shia mli waa. Amɛnɔ ni mla mli lɛ, amɛbakwɛ wɔ. Shi wɔya wɔsanegbaa nɔ. Shi miitao ni ona ole akɛ sanegbaa nɛɛ mɛi ahiŋmɛi yɛ nɔ waa. Obaanyɛ oya nɔ. Yoo, ojogbaŋŋ, tamɔ bɔ ni owieɔ nakai ni. Constitution nɛɛ lɛ, ona akɛ tamɔ mitsɔ hiɛ kɛba kɛ tsu etɛ naa, ni yitsei yitsei hɔlɔ mli. Ejaakɛ kɛ otee Akplɛbɛto Kometo mli, obaanyɛ ona yitsei ejwɛ loo enumɔ yɛ Akplɛbɛto Kometo lɛ nɔŋŋ mli. Hewɔ nɛkɛ yitsei nɛɛ ni akɛfee constitution nɛɛ. Hewɔ efee mɛi pii akɛ shi bɛ constitution bɔ ni afee lɛ ni akɛ yitsei yitsei lɛ wo mli lɛ, bɛ no ji tsu anaa yɛ shia. Shi jeee yitsei lɛ bɔ ni akɛwo mli lɛ ji tsu anaa yɛ shia. Kɛ otee Dawa mli lɛ, ona akɛ Zogli yɛ jɛmɛ. Botsoesɛi hɔlɔ mli yɛ jɛi kɛ nii. Hewɔ bɔ ni amɛhɔlɔ mli lɛ, ni kɛ ogbala mli ni eyafee nakai mɛi 10 ni amɛkɛfee constitution nɛɛ. Hewɔ aheee awooo mli. Hewɔ kɛ obaana nakai constitution nɛɛ, Nuumo Kanɔbɔ eyi nɔ ni akɛ ni amɛgbɛi baje mli lɛ, bɛ ni ebaa claim akɛ lɛ hu bɛ tsu naa ji lɛ hewɔ, esumɔɔ akɛ ni lɛ eta nɔ akɛ shi onukpa, akɛ nakai nɔŋŋ atsu nii. Shi tsɛmɛi eyako no mli lɛ, hewɔ tsɛmɛi saŋŋ yɛ, ni amɛna akɛ nuumo lɛ miitao ni lɛ hu etsɔɔ akɛ bɛ tsu naa ji lɛ ni wɔbaana tsu ejwɛ naa yɛ Ofosu We. Hewɔ yɛ nɛkɛ nɔ nɛɛ he lɛ, constitution nɛɛ diɛŋtsɛ wɔkɛtsuuu nii. Ejaakɛ kɛji constitution nɛɛ miitsu nii lɛ, eshi onukpayeli lɛ diɛŋtsɛ, enɛ kɛ lɛ bashɛ, kɛ lɛ bashɛ jɛi. Ejaakɛ eyɛ mli akɛ bo shi onukpa, kɛji ofee nɛkɛ, nɛkɛ ji nɔ ni akɛ bo kpasaa shi, loo afeɔ bo nɛkɛ. Nakai nɔŋŋ akɛtsuuu nii. Hewɔ ofainɛ masumɔ male akɛ shi susumɔ ko yɛ ni mitsɔɔ mli akɛ shi kɛji mɔ ko damɔ shia ko nɔ akɛ weku nukpa yɛ akutso level lɛ, bɛ akutsei shiai 11 feɔ lɛ shi, akutso lɛ, ni mɛi fɛɛ yɛ amɛweku nukpai ni damɔ naa. Hewɔ kɛ atee council level lɛ, bɛ yitsei 11. Ni kɛji mɔ ko ye akutsotsɛ ni lɛ bɛ edamɔ akutso lɛ fɛɛ naa ni eje mli lɛ, eyaa shia ko. Hewɔ shi kwɛ kɛ agbe shia ko nɔ, susumɔ ji akɛ bɛ weku nukpa ni jɛ jɛmɛ shia mli lɛ, lɛ agbɛnɛ ebaahe sɛi akɛ shia akutsotsɛ ni ekwɛ kpee lɛ nɔ kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Ni kɛji Nuumo Kanɔbɔi yɛ lɛ nɔ mli eda, eye fe 90 kɛ sɛɛ ni esusu akɛ oo, he ni mida kɛshɛ, bɛ ehiii mi akutsotsɛyeli ni miikwɛ shia nɔ, hewɔ mikɛbaaha mibi lɛ, bɛ shi kwɛ nɔ ko bɛ, enɛ ji mɛi komɛi asusu. Yoo, oyiwaladɔŋŋ yɛ nɛkɛ nii ni obi mi nɛɛ. Lɛɛlɛŋ mɛi pii asusumɔ, shi mɛi asusumɔ jeee no ji lɛ shi gbɛjianɔtoo. Ejaakɛ shi kɛ lɛɛlɛŋ tamɔ bɔ ni owieɔ ni mɔ ko ye ni mɔ eje mli, mɔ ni yeɔ, akwɛɔ mɔ ni ta shia nɔ akɛ shia onukpa. Ni shia onukpa jeee lumɔ ni, tamɔ bɔ ni wɔ fɛɛ wɔle lɛ. Shi kɛ yoo bi po ji bo yɛ shia mli ni ohiɛ efã, ni ohiɛ ka shi lɛ, tsɛmɛi nyɛ ekwɛ akɛ onyiɛ amɛhiɛ. Ni nakai gbɛ nɔ ni lɛ Nuumo Kanɔbɔi kɛbanyiɛ Ofosu We hiɛ. Ni no kwraa diɛŋtsɛ jeee lɛ ji mɔ ni akɛ shia onukpa gbɛnaa wo edɛŋ. Shi enyɛmi Kanɔ Laryea ji mɔ ni akɛ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ ha. Ni eha tsɛmɛi nɛɛ le akɛ enitsumɔ ebaŋmɛ lɛ gbɛ, ebaasumɔ ni enyɛmi fioo lɛ moŋ akɔ nɛkɛ gbɛ nɛɛ. No hewɔ obaana akɛ be mli ni ato lɛ, edamɔ shi akɛ sɛɛkwɛlɔ po. Shi ebɛ lɛ akɛ shia onukpa, no hewɔ abɛ mɔ ko ni miikwɛ esɛɛ. Ona, ni mɛi asusumɔ tamɔ bɔ ni owieɔ, kɛ bɔ ni mita shi nɛɛ atsɛɔ mi yɛ mɔ, ni ebala akɛ mi ji Ofosu We shia onukpa, ni ŋmɛnɛ ni ebashɛ Ofosu We lɛ, akɛ shi shikwɛɛlɔ ji mi, ni mifee odɛŋ lɛ, ni shikwɛɛlɔ ji mi lɛ, ni yɛ mɔ atsɛɔ mi lɛ, ni mifee eshɛko hiɛ shɔŋŋ bɔ ni kɛji mibata naa, egbe mishia shi lɛ, egbe mishia shi. Bɛ gbɛŋmɔ akɛ shi ekolɛ tsɛmɛi baaŋmɔ ŋkɔ nɔ akɛ shi bɛ midamɔ mli nɔŋŋ. Shi he ni ashɛ ona akɛ shi lɛ wɔtsɛ eshia onukpa ni eyɔɔ diɛŋtsɛ sɛɛkwɛɔ, jeee substantive ni blɔfo tsɛɔ, jeee nakai ji lɛ, ni ekwɛ sɛɛ, ni agbɛnɛ efee efa. No hewɔ kɛ akɛ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ ha lɛ, akɛ shi oo, lɛɛlɛŋ po ebɔ mɔdɛŋ po ni ekwɛ, bɛ shia ni ebaanyɔ shi etsɛŋ tsɔ. Ni esa ni kutso ana mɔ ko ni taflatsɛ, bɛ ebaatsɛ yɛ sɛi nɔ, eha kutso lɛ jogbaŋŋ. Ejaakɛ kutso lɛ miitao mɔ ni baanyɛ ni enyiɛ kutso lɛ hiɛ kɛ hewalɛ. Okay. Yeah. Oyiwaladɔŋŋ. Shi masumɔ manu nɔ ko shishi hu kɛjɛ biɛ nɛɛ akɛ, kɛji wɔkɔ lɛ akɛ shi akutsotsɛ ebi ni ejɛ Yemo Todue We lɛ, ni ana akutsotsɛ kɛjɛ Yemo Todue We yɛ bo onii ashishinumɔ naa. Ani kɛ atee council level lɛ, abaana bɛ Yemo Todue We weku nukpa hu yɛ council level lɛ, aloo akutsotsɛ ni jɛɔ Yemo Todue We lɛ, lɛ nɔŋŋ edamɔ Yemo Todue We lɛ naa? Onu sane bimɔ, yɛ kutso kpee lɛ mli. Ona akɛ no hewɔ ni mikɛɛ bo akɛ, kɛ ato shia onukpa, atoɔ esɛɛkwɛlɔ. Hewɔ kɛji ebadamɔ shi akɛ akutsotsɛ agbɛnɛ, ona akɛ shi ni egba ekwɔ esɛɛkwɛlɔ ni shia eto lɛ akɛ sɛɛkwɛlɔ baafata ehe yɛ kutso lɛ naakpa, ato akutso lɛ gbɛjianɔ. Kɛji wɔba kutso lɛ, shi ona akɛ wɔ bɛ mɔ ni abaawo lɛ akɛ akutsotsɛ, kɛ awo lɛ wɔkɔ lɛ akɛ kɛjɛ Yemo Todue We lɛ, lɛ efeɔ Yemo Todue We weku nukpa. Akɛ ni ebatsɔ shi, ebatsɔ akutsotsɛ. Lɛ nɔŋŋ eyeɔ onukpa yɛ Yemo Todue We lɛ. Awieɔ hu akɛ shi bɛ bo Nii Yemo Brown Atinka, otaoɔ ni bo moŋ awo bo bɛ akutsotsɛ yɛ Lɛshi nɛɛ hewɔ ni nibii nɛɛ fɛɛ owieɔ ena awo bɛ oblanyo ni okpɛlɛ shɛi shɛi nɛɛ ejaakɛ bo otaoɔ maŋtsɛ ni oye hewɔ ni eba ko oŋɔɔ otsui enyɔ ko mli. Yoo, Nii Obodai, oyiwaladɔŋŋ yɛ nɛkɛ nii ni obi mi nɛɛ, ni mafee lɛ faŋŋ maha Ablade TV kwɛlɔi kɛ toibolɔi fɛɛ akɛ shi mi Dennis Nii Yemo Atinka Brown ni mita shi yɛ biɛ nɛɛ, kɛji tsɛmɛi nɛɛ ni ta lɛ shi nɛɛ kɛɛ amɛkɛ akutsotsɛ nɛɛ gbɛnaa ha mi lɛ, mabi tsɛmɛi nɛɛ jogbaŋŋ akɛ mɛni amɛna yɛ mli lɛ, ni mɛni nɔ amɛkwɛɔ ni amɛsumɔɔ ni amɛkɛ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ aha mi lɛ. Ejaakɛ akɛ bo edamɔ gbele ta naa. Ni jɛ no he lɛ, mile akɛ ateee shi kɛkɛ ni afee jogbaŋŋ. Ni akɛ mijɛ Ofosu We, ni Ofosu We sane mawie. Ni mile nibii ni etee nɔ yɛ Ofosu We. Mi ni mita shi nɛɛ, migbɛi ni onuɔ, mimami ni fɔ mi, Maŋtsɛ Oduatsɛ Nabi ni. Hewɔ minifeemɔ fɛɛ, mihaa ni mɛi naa le akɛ mijɛ shia wuji amli. Mijɛ Ofosu We shia wulu mli. Mijɛ Abese Oduatsɛŋ We shia wulu lɛ mli. Ejaakɛ kɛ minine Kansowa ye maŋtsɛ, minine Kansowa eye maŋtsɛ. Obɛ bo obaaye maŋtsɛ? Jeee mi maye maŋtsɛ. Mikɛɛɛ akɛ mi hu maye maŋtsɛ. Bɛ ni tsɔɔ akɛ nilee kɛ jwɛŋmɔ ni akɛbua weku naa, bɛ miyɛ eko. Yɛ misusumɔ, mikako shi ni mala akɛ shi makɛɛ akɛ ajie atsɔɔ mi akɛ mi miba maye Lɛshi maŋtsɛ, aloo miba maye Ofosu We weku onukpa, loo Ofosu We shia onukpa. Ajeko etsɔko mi yɛ milamɔ mli dã. Ni ebɛ misusumɔ mli lɛ hu yɛ mishitamɔ nɛɛ mli. Shi mile akɛ Ofosu We mijɛ. Ni hewɔ kɛ Ofosu We yagbɛ he ni eja, esa ni makwɛ bɔ ni mabaafee ni mafee mɛni, mabua naa, ni wɔbaahi shi akɛ nyɛmimɛi kome. Mina mile akɛ ni ajie mi kpo lɛ, nɔ ni akɛɛ ji, kɛji weku miito naa naa naa, kɛ ana mi, ana naa. Mina mile akɛ mikpojiemɔ mli, awie enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ ni ajie mi kpo yɛ Ofosu We. Ni ŋmɛnɛ Yehowa dromɔ naa, mibashɛ ŋlɛ ko nɔ ni manyɛ ni mikɛ tsɛmɛi ato ajina. Hewɔ kɛji lɛɛlɛŋ Ofosu We yaa he ni ehiii, ni mina akɛ enɛ yaa ni ehiii, ni mifata tsɛmɛi naa kɛmiito gbɛjianɔ, no ŋtsɔɔ mi akɛ miito nɛkɛ gbɛnaa nɛɛ ni maye. Yoo, Nii Obodai, kɛ wɔbaawie anɔkwale lɛ, tsu naa hu ni ashɛ yɛ Ofosu We lɛ, mijɛ nakai tsu lɛ naa tuuntu. Bɛ mɔ ko baakɛɛ aa. No hewɔ ni bɛ ekolɛ maŋbii wieɔ nɔ ni amɛwieɔ. Ni lɛɛlɛŋ, wɔkawie nɔ ni wɔle. Ona bɔ ni nii lɛ yɔɔ. Tamɔ tsɔ mi kɛɛ tsɛmɛi yɛ biɛ nɛɛ, kɛ mi tuuntu amɛsumɔɔ, ja amɛbi nii, ni mina mile akɛ abi kome amli nii ni akɛha mi. Shi amɛ amɛbii yɛ. No hewɔ mɛni hewɔ ni amɛsumɔɔ ni amɛkɛ mi ayadamɔ naa? Ni amɛsumɔɔ ni amɛbi lɛ adamɔ naa. Ona lɛ tamɔ bɔ ni atsɛɔ lɛ maŋtsɛ, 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 maŋtsɛ. Shi mikɛɛ bo, okɛŋ osaa hiɛ ni obaawɔ. Ejaakɛ obaakamɔ kitai. Ni kɛ wulu ŋtso jio, Nyɔŋmɔ nɛɛ jio, kɛ atsɛ bo obaafee mɛni? Obaaba. Ni esa ni ona ni ole akɛ shi mi hu miyɛ efatalɔ kɛ bii, dani minyɛmimɛi kɛ minyɛmimɛi abii yɛ jɛmɛ. Ni nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ fɛɛ eka nɔ. Mikɛɛɛ akɛ amɛbɛ, amɛyɛ. Shi ona akɛ eyɛ he ko ni kɛ oshɛ pɛ, weku lɛ, nɔ fɛɛ nɔ akɛmiiba ohiɛ. Okay, minaagbee sanebimɔ efee faŋŋ akɛ okɛɛ, ejeee nɔ ko ni oka shi ola. Shi ale nɔ kɛ tsɛmɛi kɛ ba po obaabote mli kɛ nibii. Awieɔ hu akɛ, bɛ ebi ni toibolɔ yale akɛ, bɛ yɛ Ofosu We shia nɛɛ mli, awo mɔ ko yɛ jɛmɛ akɛ lɛ shia akutsotsɛ. Shi kɛji oteke amɛshia, bɛ mɔ ko hu yɛ, ni ji bɛ wɔtsɛ Biike, ni esɛɛ gbɛi ji Nii Anama Nyankwa Obasa, ni bɛ lɛ eyɛ jɛmɛ mono mli akɛ ekwɛ sɛɛ akɛ akutsotsɛ. Shi amrɔ nɛɛ hu lɛ, gbɛnaa hu ji akutsotsɛ. Ni eyaba lɛ akɛ bɛ Ofosu We shia mli eja nɛɛ. Shi susumɔ ji akɛ shi osumɔɔɔ, aloo nyɛ kɛ nyɛtsɛmɛi fɛɛ, nyɛsumɔɔɔ mɔ ni awo lɛ, ni Nuumo Kano Boi ewo lɛ, aloo Nii Odoi Kwao ewo lɛ. Ejaakɛ bɛ Biike yɛ mɔ ni ji Nii Anama Nyankwa Obasa, ni jɛ Patapaa We lɛ, ni ejɛ nyɛshia mli lɛ, eha bo shika. Ekɛ bo nyiɛ tsuiasɛɛ kɛ nibii ni ekɛ oyitsei shi lɛ, ni ewo bo taflatsɛ gbeshi ŋaa. Hewɔ kɛ okpɔtɔ nu ehiɛ ni nyɛ fɛɛ daa gbi nyɛmiibe yɛ Ofosu We shia, no baaha lɛ hewalɛ koni lɛ eka he ni eye lumɔ akɛ lɛ shia akutsotsɛ. Ani Biike, aloo wɔtsɛ Nii Anama Nyankwa Obasa, okɛ lɛ nakai shramɔ, ni ekolɛ po wɔtsɛmɛi amɛnyiɛ osɛɛ ni amɛle nɔ ni yaa nɔ? Yoo, Nii Obodai, oyiwaladɔŋŋ ekoŋŋ. Tamɔ bɔ ni obi lɛ nakai ni, wɔnyɛmi, minyɛmi nukpa ji lɛ, ni ji Nii Biike loo Nii Anama Nyankwa Obasa nɛɛ ni otsɔɔ nɛɛ, mi lɛ mina lɛ akɛ minyɛmi nukpa ni. Mikɛ lɛ bɛ shramɔ. Mɛni hewɔ mikɛ lɛ bɛ shramɔ nakai? Be mli ni ato lɛ sɛɛkwɛlɔ mli lɛ, ni eba lɛ akɛ oo, amɛcrown lɛ kwraa akɛ maŋtsɛ mli lɛ, wɔte shi wɔshi ni wɔŋma wolo. Wɔ no mli lɛ mikɛ akutso lɛ feɔ kpee. Ni wɔ wolo nɛɛ ni wɔŋma, mitee kpee ni abi mi akɛ, ani wolo nɛɛ ni Ofosu We bii lɛ ŋma kɛba, mileee nɔ ko lo? Mikɛɛ mileee nɔ ko. Jɛ no sɛɛ akutso lɛ kɛ mi kpasa shi akɛ amɛsumɔɔ ni amɛbote woji amli. No hewɔ amɛbasumɔ ni amɛkɛ mi afee kpee lɛ dɔŋŋ kɛyashi be mli ni amɛbaana nɛkɛ nɔ nɛɛ naa. No hewɔ mikɛ akutso lɛ kpa shramɔ. Kɛjɛ be ni mikɛ akutso lɛ kpa shramɔ nɛɛ, lɛ nyɛmi nuu Biike yɛ mɔ yɛ anɔkwale mli kɛbaawie. Mikɛ lɛ shra ko yɛ he ko jogbaŋŋ. Ni kɛji akɛɛ mi akɛ Biike yɛ mɔ ha mi shika, bɛ miiho gbɛnaa, aloo miiho Ofosu We gbɛnaa miiha Biike. Nakai ji nɔ ni akɛɔ mi lɛ. Mikɛ Biike bɛ shramɔ akɛ eha mi shika. Kɛ Biike yaake mi nɔ ko, ekolɛ nyɛmimɛi asumɔɔ ni eke mi nɔ ko, shi Biike ekeko mi nɔ ko hu ni makɛɛ bo akɛ ekeko bo nɔ ko yɛ nyɛmimɛi asuɔmɔ naa. Ekeko mi nɔ ko yɛ nyɛmimɛi asuɔmɔ naa. Ekeko bo nɔ ko yɛ Ofosu We gbɛnaa nɛɛ. Ekeko mi nɔ ko yɛ Ofosu We gbɛnaa. Shi moŋ. Ni kɛji akɛ, okɛɛ shi moŋ, wɔbaaba shi moŋ lɛ nɔ. Ni kɛ ŋmɛnɛ akɛ Biblia, aloo akɛ bo etee kulo naa, ni obaanyɛ ojɛ otsui mli faŋŋ ni owie. Majɛ mitsui mli faŋŋ diɛŋtsɛ ni mawie. Ni masumɔ ni lɛ minyɛmi nukpa hu akɛɛ akɛ, oo, minyɛmi Atinkaŋ, mikɛ lɛ nɛkɛ nɔ ko nɛɛ yɛ gbɛnaa ni miitao ni minine ashɛ nɔ hewɔ. Okay. Efee faŋŋ. Masumɔ ni abi. Ejaakɛ be mli ni abaafo wɔnii lɛ mli fioo gidigidi lɛ ni ba yɛ biɛ tsɛko nɛɛ, nyɛmi nuu lɛ kome ni ba ebɔlɔ, ekɛɛ ni nyɛ nɔ awo shika agbo kɛha bo po ni wɔba nɛɛ, bɛ no eko kɛbaawo wɔ gbɛ kɛ nibii. Eyɛ mli lo ebɛ mli? Ofainɛ, ebɛ mli. Shi nɔ ni moŋ ni miitao ni manu lɛ ji, lɛ nyɛmi nuu nɛɛ ni ebɛ fioo, mɔ ni amɛto lɛ, enyiɛ ni etsutsu mɛi kɛ shikai, wɔtsɛmɛi tara shi lɛ. Mɛi ni srɔto abɔ ni etsutsu amɛŋɔɔ, wɔtsɛ ni ta tɛŋŋ ni teacher lɛ ayi, akɛ amɛlɛ kpotoo 35, 35. Akɛ amɛlɛ kpotoo 35. Wɔtsɛ Tawia ni ta shi nɛɛ, akɛ dãa, blɔfo dãa nɛɛ kɛ nɔ ŋlɛ tee ehiɛ. Ni kɛ abaawie maŋtsɛ sane lɛ, ni ewie aha nyɛmi nuu nɛɛ. Ni wɔ diɛŋtsɛ wɔnyɛmi nɔŋŋ nyiɛ wɔnyɛmi nuu ni kɛ etu eye maŋtsɛ nɛɛ hiɛ kɛya tsɛmɛi aŋɔɔ. Wɔtsɛ ni ta shi yɛ jɛi ni Nuumo Ankama, taflatsɛ ni ta shi yɛ jɛmɛ, eyɛ musuŋbii. Jeee ni ebɛ bi po ni ebaje lɛ mli. Wɔ kɛji, wɔ ni ta shi ni eye lɛ, enyɛɛɛ ekɔ phone, aloo enyɛɛɛ etsɛ ebi akɛ eye. Shi wɔnyɛmi nɛɛ nɔŋŋ tee ayi shika yɛ lɛ gbekɛ nuu, wɔnyɛmi nuu nɛɛ, Osa nɛɛ dɛŋ. Akɛ Osa kɛɛ kɛba lɛ ni ekɛya helatsamɔ he. Be mli ni ekɛ lɛ wieko shika gbɛfaŋ, etsiko hela tampon ehako lɛ. Nyɛmi nuu. Wɔnyɛmi nuu ni atsɛɔ lɛ Ofoli Laryea. Shi bɔ ni mɛi le lɛ ji Foxy. Okay. Ojogbaŋŋ. Ni lɛ wɔnyɛmi nuu nɛɛ, efee nibii babaoo. Jeee fɛɛ ni awieɔ. Jeee fɛɛ awieɔ. Tamɔ bɔ ni ole lɛ. Ejaakɛ shi kɛ hiŋmɛi jɔ aya yitso mli. Yoo, tamɔ otsɔ hiɛ kɛ bo lɛ. Lɛ wɔnyɛmi Osa ni ŋmɛnɛ ni ekɛ nyɛmimɛi kɛ tsɛkwɛmɛi kɛ amɛto lɛ shi maŋtsɛ nɛɛ, ekɛ shika tsutsu mɛi babaoo. Ni mi ni mita shi yɛ biɛ nɛɛ, esumɔɔ po akɛ ekɛ mi akpe, bɔ ni mikɛ bo ta shi nɛɛ, esumɔɔɔ po ni ekɛ mi, mikɛ lɛ ana shikpelɛ. Mɛi ni jɛ jɛi sɛɛ fɛɛ yɛ nɛkɛ egbɛ nɛɛ ni akɛ shika tsɔ mli nɔ ni tsɛmɛi anyɛ amɔ nɔ ko mli fɛɛ, emɔɔɔ mɔ ko mɔ ko shika mli. Yɛ wɔnyɛmi nuu ni amɛkɛ amɛwo amɛhe maŋtsɛ nɛɛ, amɛnyiɛ ni amɛkɛɛ akɛ mikɛ nyɛmi nuu nɛɛ aha etsu eha mi, eha self contained eha mi, ni ehe lɔle eha mi, koni mi maha ni eye maŋtsɛ. Ni mɛi ni nuɔ he ni ji misɔɔlɔi ni yɔɔ maŋ mli babiɔ mi nii akɛ, te mɛni hegbɛ miyɔɔ ni kɛji abaawo maŋtsɛ, mibɛ capacity ni akɛwoɔ maŋtsɛ. No hewɔ ni makɛɛ akɛ wɔnyɛmi nuu ahe tsɔne eha mi, ni eha etsu eha mi. No hewɔ enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ batee nɔ, ni wɔnyɛmi nuu mibi lɛ ni yɔɔ Ofosu We shia wulu nɛɛ mli akɛ nɔ ni awieɔ yɛ maŋ mli nɛɛ, shi ale nɔ, mikɛ lɛ kpe. Aloo mikɛ lɛ ta he ko ni mikɛ lɛ wie nɛkɛ nɔ yɛ nyɛmimɛi afã ahiɛ. Egba mli ni ekɛɛ amɛ akɛ shi mikɛ lɛ tako shi ni mikɛ lɛ wieko nɔ ko nakai. Hewɔ lɛ diɛŋtsɛ wiemɔ lɛ enu. Shi nɔ ni yaa nɔ enuuu shishi. Hewɔ ebala akɛ oblahii sɔŋŋ wɔkpe ni mibi lɛ ni yɛ nyɛmimɛi ahiɛ bɔ ni afee koni male nane ni mafã. Shi ni egba mli ekɛɛ nyɛmimɛi, nyɛmimɛi kɛɛ oo, wiemɔ ni, hewɔ wɔkɛ wɔnane ashwishwia nɔ, eshɛɛɛ tsɛmɛi ahiɛ kwraa, enɛɛmɛi baho. Amrɔ nɛɛ wɔmiitsi wɔmiibɛŋkɛ tsɛmɛi koni wɔkɛ amɛ agba sane ni amɛ hu nɔ ni amɛyɔɔ wiemɔ yɛ nii nɛɛ he lɛ, ni no ji akɛ amɛ hu amɛkɛshwie dra. Nyɛfataa wɔhe ekoŋŋ. Tsɛ Laryea, bei pii kɛ ahiɛ sane lɛ hu atsɛɔ teacher Laryea. Hewɔ ŋmɛnɛ wɔta teacher Laryea hiɛ. Teacher Laryea, onu sane lɛ, nyɛbinuu ekɔlɔ saji lɛ saŋŋ, nyɛta sɛɛ flɛŋŋ nyɛmiikwɛ. Nyɛkɛɛ tsɛmɛi akɛ kɛji nyɛta shi lɛ, nibii ni nyɛnaa, ekolɛ mɔ ni nyɛbi ni baakɔ tso lɛ, gbekɛ lɛ enaaa nakai nɔ ko. Nibii nɛɛ fɛɛ ni wɔkɔlɔ kɛtee kɛba nɛɛ, mɛni ji bo hu okɛɛmɔ? Ejaakɛ be mli ni ayaa court lɛ diɛŋtsɛ, bo nyɛhiɛ ni nyɛkɛ nuumo Kanɔbɔ etee court. Mɛni ole yɛ sane nɛɛ he? Mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ? Oo, miiba omanye drɔŋŋ yɛ Ablade, mɛi ni kwɛɔ Ablade TV ŋmɛnɛ gbi nɛɛ fɛɛ, kɛ afi oo afi ha Ablade. Sane ni ba nɛɛ kɛjɛ 2010 lɛɛlɛŋ wɔbɔ he mɔdɛŋ aahu. Shi wɔnyɛmi nukpa aloo wɔtsɛ Kanɔbɔ ni eya ŋmɛnɛ nɔ, ŋmɛnɛ eba lɛ nakai. Eyɛ jeŋ shi ewo ebi. Ni wɔya kpɛlɛŋ nɔ. Wɔnyɛmimɛi aahu kɛyaje kojomɔ ni ji court. Ni buamɔ ba. Ni wɔ ni wɔba nɛɛ wɔle akɛ bɛ shishinumɔ eba, ni kɛ wɔkɛ lɛ efee nɔ ko ebaatsɛ wɔ. Shi ni afee party aloo atsɛ ni numɔ ni wɔ fɛɛ wɔfee ekome yɛ sɛɛ. Wɔtee ŋɔɔ wɔyabi lɛ akɛ te wɔbaaya wɔhiɛ ni afi lɛ baje shishi tɛŋŋ. Moŋ lɛ saŋsaŋ. Ekɛ wɔ wie jɔɔmɔ lɛ, ejɛ wɔ bɔ ni lɛ diɛŋtsɛ. Wɔkɛbi lɛ yɛ eshia akɛ bɔ ni ejɛɔ wɔ nɛɛ, kɛji ale nɔ, wɔbɔ lɛ jɛmɔ, bɛ biɛ baakɛ amɛbayi wɔ lo? Ni wɔte shi yɛ hiɛ ni wɔba. Wulɔmɔ ba akɛ efee card. Ni nakai ekomefeemɔ diɛŋtsɛ akɛɛ wɔ yɛ jɛi akɛ ekome eka take decision. Kɛ ebaafee nɔ ko etsɛ wɔ. Wɔbɛ lɛ, ba ni aba lɛ, lɛ ji nii lɛ digɔ. Kɛ ewie mɔ ko ewie, nɔ ni lɛ sumɔɔ no efeɔ. No mli wɔhiɛ kɛbashi ŋmɛnɛ gbi. Ewomɔ nyɛle he eko? Wɔleee he eko. Mi nɛkɛ nu, mi nɛkɛ, mitee lɛ. Mibi lɛ akɛ osa, nɔ ni akɛɛ nɛɛ, aloo ni tsɛ lɛ ŋɔɔ, eba ŋɔɔ ni ekɛɛ eba ŋkɛɛ, okay, kɛ nakai ni yɛ, mɛi yɛ, aloo tsu anaa yɔɔ lɛ, tsu naa ni eshɛ, nyɛbaa, ni wɔkɛ mɛi ni jɛ, kɛji amɛnaaa mɔ ko lɛ, no lɛ faŋŋ obaanyɛ oya ohiɛ. No nyɛba, blɔfo kɛɛ dialogue. Mɛi ni ba wɔŋɔɔ fɛɛ nakai mikɛɔ amɛ akɛ nyɛbaa nyɛkɛ mɛi ni yɛ akɛ jeee mi mitsu naa ni. Shi fata Royal Gate lɛ. No naa akplɛbɛto bii lɛ kɛ amɛ abagba sane. Wɔtee amɛŋɔɔ. Wɔgba naa kpakpe, wɔtsa amɛ, wɔtara shi. Wɔbi amɛ akɛ nɔ ni wɔnu nɛ, akɛ osa efo sɛi, ekpɛ, efee akatamanso, efo bonu. Nyɛle sane nɛɛ he eko? Amɛkɛɛ amɛleee he eko. Kɛkɛ no shɔ, nɔ ni wɔnu nɛ. No wɔle womɔ he eko. Ni kɛ obaakwɛ womɔ, Patapaa We bii komɛi ni amɛtse amɛhe yɛ Patapaa We kɛ Nuumo Kanɔ Boi kɛ Kanɔ Lai bii sɔŋŋ fee nii. Yɛ ŋmɛnɛ shinaa ta nɛɛ mli lɛ, bɛ akplɛbɛtu bii yɛ biɛ nɛɛ, yɛ wɔshitamɔ nɛɛ mli, ni agbɛnɛ hu lɛ, onɔ mli ji Dawa. Zogli. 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 Wɔkɛ mɛnɛ ye ni eshɛ wɔnɔ, mɛnɛ bi hu baanyɛ aye. Okay, wɔbɛ nakai nyɛfeɔ lɛ. Shi Akrɔŋ bɛ biɛ nɛɛ. Ebaanyɛ eba lɛ akɛ Akrɔŋ mɛi amɛkɛ nyɛ kpaaa gbee yɛ nɔ ni nyɛfeɔ yɛ shia etɛ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, mikɛ lɛ ta shi jogbaŋŋ, shi ebinuu efee asese yɛ he ko. Ŋmɛnɛ kɛ esumɔ ni ekɛ lɛ aya jɛmɛ ni eyata jɛi ni eshɛ jɛi mli fioo. Ebi mi gbɛ akɛ, ebaasumɔ ni eya jɛi. Kɛ ejɛ jɛi ebaaba biɛ. Shi be fɛɛ be ni ebaashɛ biɛ wɔkpa. Even though eshɛko nyɛ nyɛtsu lɛ naa. Nakai akplɛbɛto. Wɔ fɛɛ wɔwa ni eshɛ wɔnɔ. Amɛ hu amɛwa ni wɔkɛwo too kakadaŋŋ ni ji wulɔmɔ. Tsu etɛ nɛɛ fɛɛ amɛyɛ wulɔmɔ, at the same time maŋtsɛ. Wɔ ni eshɛ wulɔmɔ nɔ, ni ekɛ batsɛ mi, ni mikɛɛ oo, wɔtsɛ, wɔnii shishiu amɛtsɛ bi. Wɔya jɛi akɛ, wɔ sane ni wɔna, wɔŋkpa, wɔya ŋkpa ko. Lɛɛlɛŋ, ni atee ni amɛha mɔ ko. Ni wɔ fɛɛ wɔwa, ni akɛwo lɛ. Wɔ nakai nɔŋŋ kɛ maŋtsɛyeli lɛ shɛ, amɛ hu amɛba, wɔ fɛɛ wɔbaawa. Bɔ ni amɛnyiɛ wɔsɛɛ ni wɔfee, kɛ wɔwa, kɛ awo, kɛkɛ efee, efɛo. Wɔ Nii oyiwaladɔŋŋ. Ofainɛ, mɛni ji bo hu okɛɛmɔ? Wɔ Kansowa ni ji Yɛm Oblodi lɛ, ni eba shishi lɛ, ewo shamaŋshɔ ko akɛ ehamɔ naabii pɛ aye nɛkɛ lumɔ nɛɛ. Ni ebashɛ he ko ni abɔi fojee, fojee hewɔ, wɔna Patapaa We kɛ Yɛm Otoodoi We kɛjɛ Dɛka ko lɛ, ko afi eye, ebi ŋjɛ, ko wɔ pɛ ji mɛi ni wɔyeɔ nɛkɛ lumɔ nɛɛ. Kɛ ŋmɛnɛ bianɛ too ji ni wɔna akɛ wɔpeleɔ. Ni ele nakai hewɔ, ekɛ mɛi komɛi ato he ko ejaakɛ esumɔɔɔ ni wɔsɛɛ akɛ ebii apele nɔ ko he. Wɔ ewo shamaŋshɔ ko akɛ ehamɔ naabii pɛ aye. Naagbee nɛ. Mɛɛ shia mli ojɛ? Mɛɛ tsu nɔ ojɛ? Mijɛ Dawa nɔ mli. Eshɛ he ko lɛ, wɔ onukpa ni yɔɔ shia, ni lɛ eye shia onukpa. Eyɛ mɛi ni yɔɔ lumɔ mli, no hewɔ ni eshɛ lɛ nɔ, ewo ebi maŋtsɛ. Ni ebashɛ Boi nɔ, Boi kɛɛ lɛ hu mi nɔ. Mɔ ni fɛɛ si ni ye shia onukpa, ewo ebi, wɔkɛɛ jeee nakai ni. Shi lɛ eyɛ mɛi ni yɔɔ maŋtsɛ nɔ mli, wɔ eyɛ egbɛ ni ewo ebi, mɔ ko mɔ ko kɛ lɛ pele. Ni eshɛ nɔ Kanɔ Boi kɛɛ lɛ hu eshɛ nɔ akɛ shia onukpa. Wɔ lɛ hu eyɛ hegbɛ ni ewoɔ ebi, enɛ kɛ bei kɛ nɔ fɛɛ nɔ ba. Jeee bo owoɔ, shi onukpa ji bo, obɛ hegbɛ ni owoɔ. Obɛ yitso ni yɔɔ, obɛ mli. Hewɔ jeee bo owoɔ. Shi first lɛ, etsɔɔ mi akɛ bɛ, miwie ko. First mɔ ni ye shia onukpa, eyɛ yitso lɛ mli, mɛi ni yɔɔ wulɔ, mɛi ni yɔɔ lumɔ mli. Kɛ atanatɛ yɛ mli. Nɔ ni eshɛ ebi lɛ nɔ, enyɛ ewo ebi wulɔmɔ, ni eshɛ lɛ nɔ, enyɛ ewo ebi wulɔmɔ. Hewɔ nakai nɔŋŋ mɛni lɛ hu ni eshɛ nɔ nɛɛ, ekɛɛ yɛ lɛ hu eyɛ, ejaakɛ afee eko dã, hewɔ eyɛ hegbɛ ni lɛ hu ni ewoɔ ebi akɛ maŋtsɛ. Ni jeee nakai ji kusum lɛ bɔ ni eyaa lɛ. Tswa omanye aba. Ni awieɔ akɛ no mli lɛ, ayeɔ, awoɔ akutsotsɛ. Shi awoɔ akutso maŋtsɛ. Hewɔ kɛ ŋmɛnɛ ni awoɔ akutso maŋtsɛ, esa ni mɔ fɛɛ mɔ ni jɛ Ofosoro We shia mli lɛ, esa ni ena hegbɛ. Ebaanyɛ, kɛ akwɛ ni ebaanyɛ eye ebua shia kɛ maŋ, ebaasa ni enyɛ eye nakai lumɔ. Dabi da, enyɛɛɛ ni eya lɛ nakai. Enyɛɛɛ ni eya lɛ nakai. Nɔ hewɔ ni enyɛɛɛ ni eya lɛ nakai, lumɔyeli yɛ Ofosoro We lɛ tsuaa naa ni abɔle. No hewɔ ni abɔle lɛ, kɛ ashɛ he ko lɛ, esa ni anyɛ ni afee. Ebi ni aya lɛ nakai nɔŋŋ. Ebi ni aya lɛ nakai nɔŋŋ. Bɔ ni abato Ofosoro We shishi kɛ bɔ ni eyɔɔ, esa ni wɔtsa nɔ nakai. Kɛ ŋmɛnɛ ni nɔ ko he yaaba Ofosoro We lɛ, esa ni gbee kpaŋmɔ kɛ shishinumɔ kome too aba. Ekɛ naagba baa. Shi ni nakai gbee kpaŋmɔ kɛ shishinumɔ ni tsɛmɛi tako shi ni wɔbaanu shishi akɛ yoo, bɔ ni tsɛmɛi je Ofosoro We shishi kɛ bɔ ni amɛtee lɛ, ŋmɛnɛ jeŋ etsake, no hewɔ wɔ hu wɔtsake ni wɔya lɛ nɛkɛ ni tsɛmɛi fɛɛ ba gbee kpaŋmɔ nakai. Tsakemɔ baanyɛ aba, ni kɛ toiŋjɔlɛ baaba. Shi ni shitamɔ bako mli, ni shishinumɔ baaba lɛ nɛkɛ, kɛ okome too te shi, bɔ ni mita shi nɛɛ ni mikɛɛ mite shi ni mitsake Ofosoro We gbɛjianɔtoo ni eka shi kɛjɛ blema, enyɛɛɛ eye emuu. Ekɛ ntinti baaba. Kɛ nyɛwie aahu nyɛtsiɔ shia ni ma shi lɛ ta, akɛ no moŋ kɛ mligbalamɔ eba nyɛteŋ. Namɔ ji mɔ ni ma shia? Aloo namɛi bama shia? Hewɔ nyɛsusuɔ akɛ shia ma moŋ kɛ mligbalamɔ eba nyɛteŋ ni nyɛkɛ mɛi komɛi ye anaa kantɛli. Jio amɛkɔ shia ni amɛto amɛwo emli lumɔ. Mɛni shia kɔɔ yɛ mligbalamɔ ni eba nyɛteŋ lɛ he? Namɔ baanyɛ agbala mli, mɛni yɔɔ sɛɛ ni ekolɛ maŋbii le? Ejaakɛ mi misusuɔ akɛ kɛ abama shia ko moŋ eha nyɛ, shia fɛfɛo nɛkɛ, ebi ni miisha aba kɛya hiɛ ni ekɛ nyɛ fɛɛ moŋ aba ni afee ekome. Wɔtee yaye lɛ aha tɛŋŋ? Ni ekolɛ mɔ ni ma moŋ, ekolɛ be nɛɛ ni etsɛ wɔna akɛ lɛ kulɛ mibama aha nyɛmimɛi nɛɛ, ni mibama moŋ nɛɛ, ani shia mli fɛɛ jwa. Mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ yɛ? Nɔ ni miyɔɔ kɛɛmɔ yɛ he pɛ ji, no hewɔ ni Ofosoro We bii fɛɛ wieɔ akɛ kɛjɛ be ni atsake shia hiɛ nɛɛ, ni ama lɛ ŋwɛi tsu nɛɛ, eha ni naagba babaoo jɔɔ Ofosoro We lɛ. No nɔ ni Nuumo Kanɔbɔ edamɔ, ni ekɛfeɔ nɔ ni efeɔ. Shia lɛ ema. Jeee lɛ ema, shi ekɛɛ lɛ, ekɛɛ lɛ ema. Ekɛɛ wɔle shika ni akɛma shia lo. Nakai ji nɔ ni Nuumo Kanɔbɔ ebiɔ wɔ, loo ekɛɔ wɔ. Shi wɔ akɛ Ofosoro We bii lɛ, wɔle akɛ shi jeee lɛ eshika akɛma. Shi lɛ, nɔ ni egbɛɛ maŋ kɛ maŋbii atoi mli ji Nuumo Kanɔbɔ ebama Ofosoro We, jeee lɛ bama Ofosoro We. Jeee lɛ batsake Ofosoro, jeee lɛ ma shia hiɛ ni atsake. Bɔ ni eyɔɔ kɛjɛ blema, wɔbanina sutsu, wɔnyɛ mfoniri yɛ biɛ ni wɔkɛbaatsɔɔ bo. Ni lɛ yinɔ hu lɛ, etsake shia gbɛi, efee lɛ Tɛte Ofosoro We. Wɔnyɛ blema bɔ ni ema shia mfoniri yɛ biɛ nɛɛ, no obaana akɛ atsɛɛɛ Ofosoro We Tɛte Ofosoro We. Atsɛɔ lɛ Ofosoro We. Atsɛɛɛ lɛ Tɛte Ofosoro, atsɛɔ lɛ Ofosoro We. Hewɔ wɔbaakpa fai moŋ akɛ maŋbii ni amɛnuɔ amɛtoiŋ kɛ bɔ ni eyaa nɔ. Hewɔ kɛ jeee lɛ ema, ni nyɛle akɛ jeee lɛ ema, mɛni hewɔ esa ni tsu lɛ shi maŋ efee nyɛ naagba, mɔ ni egbala nyɛmli? Yɛ, nɔ ni hewɔ ni tsu lɛ shi maŋ feɔ wɔ naagba, elo ebii ewo shia mli. Ni ebii lɛ bɔ ni amɛyɔɔ shia mli lɛ, ni amɛkɛdamɔ no nɔ. Amɛdamɔ no nɔ. Ni amɛkɛfeɔ nɔ ni amɛsumɔɔ yɛ shia. No hewɔ bɛ shia ama amɛnɔ ni. Nyɛkɛ mɔ ni ma ewie he. Wɔkɛ mɔ ni ma ena sanegbaa, ni eyɛ wɔ court woji amli efee statement ko yɛ jɛmɛ akɛ, kɛji ebaama shia eha etsɛ, ebaaye shikpɔŋ. Shi ema yɛ maŋ fɛɛ shikpɔŋ nɔ eha etsɛ. Nakai ji bɔ ni wɔsumɔɔ akɛ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ ebaka kutso lɛ hiɛ. No hewɔ be ko lɛ wɔhaa ni kutso lɛ fɔ nine atsɛ lɛ. Shi etsɛmɔ mli lɛ, ebala akɛ lɛ hu eyɛ tsɛ. Hewɔ etsɛmɔ akɛtsɔ tsɛ lɛ nɔ. Wɔna dani enyɛ eba. Ni tsɛ kɛ kutso lɛ egba. Hewɔ no nɛ mɔ ni bama etsɛ ji Nuumo Kanɔbɔi. Nyɛmi ji Nuumo Kanɔbɔi. Digɔ bii ji mɔ ni bama. Tamɔ ntsɔ hiɛ ni wɔwie akɛ Nuumo Kanɔbɔ nyɛmi ji Digɔ. Ni Digɔ bi ji mɔ ni bama shia, wɔnyɛmi yoo ni bama shia. Ni lɛ nɔŋŋ enabi ji mɔ ni hu ni Digɔ nɔŋŋ nabi. Ebi bibi, bi Osa ji mɔ ni kpeleɔ maŋtsɛyeli nɛɛ. No hewɔ, bɔ ni afee ni efee faŋŋ eha Ablade kwɛlɔi, Ablade TV kwɛlɔi kɛ Ablade toibolɔi fɛɛ, esa ni wɔfee lɛ faŋŋ wɔha amɛ akɛ Nuumo Kanɔbɔ nyɛmi ji Digɔ. Ni Digɔ bi ji Bibi, ni Bibi bi ji Osa, ni ewo maŋtsɛ nɛɛ. Ni Digɔ bi ji wɔnyɛmi yoo ni ji Tsotso, Naomi Tsotso lɛ, ni ebatsake Ofosu We shia hiɛ, ni ema lɛ ŋwɛi tsu lɛ. Shi jeee Nuumo Kanɔbɔ ebi tuuntu. Nakai ji bɔ ni eyɔɔ lɛ. Kɛji lɛ moŋ ebama nii lɛ, ni jeee Nuumo Kanɔbɔ lɛ, ni agbɛnɛ nyɛka, ebi nyɛkɛ amɛ ana shramɔ ni akwɛ bɔ ni abaaya lɛ. Ojogbaŋŋ, tamɔ bɔ ni, no hewɔ ni wɔtsɛ, wɔkɛfɔ kutso lɛ hiɛ ni afɔ nine atsɛ lɛ, koni wɔkɛ lɛ ana sanegbaa yɛ kutso lɛ hiɛ. Bɔ ni afee ni efee wɔ fɛɛ wɔsaneyeli ni ji kutso lɛ. Dani kɛ ona naa ni wɔbaaya council lɛ, wɔtsɛ lɛ jɛmɛ. Akɛ shi eba, wɔkɛ lɛ baagba sane yɛ kutso lɛ hiɛ. Koni efee lɛ faŋŋ eha shia 11 lɛ fɛɛ ni feɔ akutso lɛ akɛ eba lɛɛlɛŋ, ebama eha etsɛ Kanɔbɔ. Shi ema eha Ofosu We fɛɛ jɛ nɔ ni wɔjemawɔŋ efee eha lɛ be ko loo, no lɛ nɔ ni yɔɔ sɛɛ lɛ pɛ ebaale. Ehɛɛ, no ji nɔ ni wɔsumɔɔ ni kulɛ ebaha ni kutso lɛ fɛɛ ale. Bɔ ni afee kɛji wɔmiiwie lɛ, aloo kutso lɛ baanyɛ dɔŋ ni ekɛɛ Nuumo Kanɔbɔ akɛ, tsu lɛ jeee bo oma, mɔ ni obi lɛ hu ni bama kɛ mɛi aha bo, shi mɛi aha Ofosu We fɛɛ. Jɛ no he lɛ, nɔ ni kutso lɛ baakɛɛ lɛ kɛ Ofosu We bii fɛɛ nɛ. Wɔ kɛji no enyɛ nɔ eye lɛ, belɛ agbɛnɛ wɔnu, wɔbaanu akɛ atswa mɔ ko nane sɛɛ tu yɛ akutso lɛ. Ni akutso lɛ kɛ lɛ gba akɛ shi ekɛ tsɛmɛi, loo tsɛmɛi komɛi kɛtee court. Jɛ no he lɛ, yɛ sane lɛ naagbee mli lɛ, atswa enane sɛɛ tu akɛ shi ekɛ akutso lɛ shilamɔ, aloo ekɛ akutso lɛ bɛ nɔ ko feemɔ dɔŋŋ. Wɔbaanu enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ ojogbaŋŋ. Tsɛmɛi baanyɛ agbala jɛmɛ mli, amɛtsɔɔ bo saŋŋ, ejaakɛ mɛi afee bi aloo nabi. Hewɔ, minyɛŋ, he ni amɛshɛ, mishɛko jɛmɛ hewɔ, amɛbaale fe bɔ ni mile yɛ nɔ nɛɛ he. Wɔsusumɔ kɛ wɔgbɛkpamɔ ji, kutso lɛ ba, kɛ enane baama shi, ni etsu nɛkɛ nɔ nɛɛ kɛ emlijɔlɛ, ni eha toiŋjɔlɛ aba Ofosu We. Shi ni atsɛ Mami Tsotso lɛ eba. Ni atsɛ lɛ, wɔnyɛmi yoo lɛ, ni atsɛ lɛ, ebɛ eha ele akɛ eyɛ tsɛ. Akɛ tsumɔ tee yaha lɛ diɛŋtsɛ. Shi enaajiemɔ ni ekɛbaha kutso lɛ, no mli kɛ kutso lɛ feɔ kpee lɛ. Naajiemɔ ni akɛba kutso lɛ ji, kɛji ato wɔ lɛ, eyɛ tsɛ. Hewɔ ni eyɛ tsɛ, hewɔ akɛtsɔ tsɛ nɔ. Ni tsɛ hu kɛ kutso lɛ egba. No hewɔ nɔ nɛɛ nyɛko nɔ aba. Shi he ni wɔshɛ ŋmɛnɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, be ni sa mli lɛ, wɔbaasumɔ akɛ shi kɛji wɔbaafã nɛkɛ nane nɛɛ ekoŋŋ kɛya kutso lɛ, koni kutso lɛ anyɛ ebɔ mɔdɛŋ ni etsɛ lɛ yɛ gbɛ kroko nɔ, akɛ wɔbaanyɛ wɔkɛ lɛ ana nɛkɛ sanegbaa. Ni nɛkɛ sanegbaa nɛɛ, wɔbaana he miishɛɛ kɛji nyɛ aje jɛmɛ, ni no baaha ni maŋbii fɛɛ anu nɛkɛ nɔ nɛɛ, aloo maŋbii fɛɛ ale bɔ ni eba gbɛ nɔ ni etsɔ ni ekɛbatsake Ofosu We hiɛ, kɛ yiŋtoo ni ehiɛ hewɔ ni ekɛbafee lɛ. Kɛkɛ ŋmɛnɛ bɔ ni wɔwieɔ nɛɛ, jeee Nuumo Kanɔbɔ ebama. Wɔ mɔ ni bama hu, ema aha akɛ ema Nuumo Kanɔbɔ lɛ. Kɛkɛ wɔ fɛɛ shishinumɔ efee wɔ faŋŋ. Ni awo maŋtsɛ kome yɛ nyɛteŋ lɛ, yɛ afã bɔ ni nyɛtsɔɔ, ani nyɛ hu nyɛsaa nyɛ hu nyɛbaawo mɔ ko? Kɛ makɛɛ bo akɛ wɔmiisaa wɔhe ni wɔbaawo mɔ ko lɛ, maŋtsɛ, ona akɛ shi, shia wooo maŋtsɛ, akutso ni woɔ maŋtsɛ. Ekolɛ nyɛ hu nyɛsaa nyɛtoɔ nyɛbinuu lɛ ekome, aloo nyɛnyɛmi lɛ ekome, aloo mɔ fɛɛ mɔ yɛ nyɛteŋ, koni nyɛ hu nyɛkɛ lɛ aba. Yoo. Be ni abaana ekolɛ nyɛ hu nyɛna mɔ ko yɛ nyɛteŋ. Akɛ gbɛjianɔtoo yɔɔ nɔ fɛɛ nɔ he lɛ, ni ashɛ tsu ko naa. Tsu enyɔ ni eshwɛ pia tsu ko mli lɛ ni ashɛ naa, ni akɛmiito gbɛjianɔ. Bɔ ni afee ni awo lɛ ojogbaŋŋ. Shi aka nyɛmiito gbɛ nɔ akɛ nyɛbaawo lumɔ. Wɔmiito gbɛjianɔ akɛ shi wɔbaawo maŋtsɛ. Abaana maŋtsɛmɛi etɛ, aloo enyɔ baajɛ Ofosu We? Ofainɛ, anaŋ maŋtsɛmɛi etɛ. Kɛji obaakɛɛ, ni nyɛshɛ council lɛ, nyɛtsi nyɛbɛŋkɛ council lɛ, eha nyɛ woji ni mitsɔɔ mli akɛ, ekɛ maŋtsɛ ko tsuuu nii akɛ lɛ shi maŋtsɛ. No hewɔ kɛji he ni maŋtsɛ baatsu enii yɛ, mikɛɛ nyɛ akɛ, ekɛ mɔ ko tsuuu nii, ni e-recognize mɔ ko, bɔ ni blɔfo kɛɛ. Ni tsɔɔ mi akɛ shi, lolo lɛ, amɛmiikpa gbɛ akɛ, etsu naa ni ashɛ yɛ Ofosu We, aloo ena ashɛ abaafee yɛ jɛmɛ, ni ekɛ jalɛ kɛ nɔyaa kɛ toiŋjɔlɛ aba. No ji shishinumɔ ni nyɛyɔɔ kɛha nɔ ni council lɛ. No ji shishinumɔ ni wɔyɔɔ kɛha nɔ ni council lɛ wie. Wɔbɛ nyɛawo eko kɛba. Wɔmiito gbɛjianɔ ni abaato nakai nii, abaafee. Ekolɛ council lɛ miisusu akɛ amrɔ nɛɛ yɔse mɔ ni mɛi ni awo lɛ fɛɛ, ni ekolɛ nyɛ fɛɛ nyɛbaata shi, ni mɔ ko wo eko, ni shishinumɔ aba mɔ fɛɛ mɔ teŋ dani ana akɛ ayɛ mɔ kome ni abaayɔse. Nyɛsusu nakai akɛ nyɛbaaŋmɛ nyɛtsui shi ni ana nɔ fɛɛ nɔ naa. No susumɔ bɔ wɔsusuɔ, ni ana nɔ fɛɛ nɔ naa ni nyɛmimɛi nɛɛ te shi ni amɛkɛ amɛwo amɛhe maŋtsɛ. Ejaakɛ no mli eko yɛ jɛmɛ momo, no wɔsusu we. Koni ana nɔ fɛɛ nɔ naa ni awo maŋtsɛ kome, ni ana akɛ lɛ shi yɛ maŋtsɛ kome. Ni wɔnyɛmimɛi nɛɛ te shi ni amɛkɛ amɛwo amɛhe maŋtsɛ. Ni efee enyɔ ni lolo lɛ council lɛ miitsɔɔ mi akɛ shi ekɛ amɛteŋ mɔ ko tsuuu nii akɛ shi maŋtsɛ, no hewɔ wɔmiito gbɛjianɔ. Maybe nyɛbaajie nyɛnɔ kpo. Wɔjieee wɔlumɔ kpo bianɛ, ejaakɛ council lɛ diɛŋtsɛ ekɛɛ wɔ nɔ ko, kɛ NUSEC ekɛɛ wɔ akɛ ja amɛha wɔ go ahead. Amɛbaakɛɛ wɔ akɛ, naa, Patapaa We, kutso lɛ kɛ Patapaa We wie. No bianɛ tɛŋŋ nɛɛ, the position is vacant. Ofosuan We nyɛkɛ nyɛ candidate aba. Yoo, bɛ, Nii Obodai, nɔ ni wɔtaoɔ ni wɔha maŋ fɛɛ, La maŋ fɛɛ, kɛ jeŋ fɛɛ, ana ale pɛ ji nɛkɛ lumɔyeli ni ka shi yɛ Ofosuan We nɛɛ, jeee bɔ ni mɛi naa lɛ hiɛnɔ hiɛnɔ, aloo blɔfo baakɛɛ physical no. Shi afã nane yɛ he. Kɛ wɔkɛɛ afã nane yɛ he, ni tsɔɔ akɛ shi afã mumɔ mli nane yɛ he jogbaŋŋ. Ni nɛkɛ mumɔ mli nane ji ni afãmɔ nɛɛ fɛɛ, osɔfoi aye eje mli, tsofatsɛmɛi aye eje mli, wɔyei aye eje mli, jemawɔji fɛɛ eje mli. Ni nɔ ni akɔɔ wɔ, Ofosuan We shikpɔŋlɔi abii, aloo tsu naa ni ashɛ ji, kɛ ahɔɔ, kɛ wɔtsɛmɛi loo wɔniimɛi, amɛhɔɔ dani ebashɛ wɔnɔ. Shi no ji ejapadeɛ ni amɛ hu amɛshi amɛha wɔ. Ni yɛ wɔshitamɔ nɛɛ mli lɛ, kɛji ajɛ kɔmi amli ni akɛ bo ewie nɛkɛ, mɛni ŋmɛɔ bo gbɛ akɛ shi obaahɔɔ ogbɛnaa eha mɔ ko ni kɛ shika ahe? Ni akɛɛ bo akɛ kɛji ohɔɔ, okɛ oseshibii fɛɛ hiɛ baakpata, aloo amɛbaana nibii anɔ jogbaŋŋ yɛ jɛi. No ji nɔ ni ashi aha nyɛ, ni no ji nyɛhiɛ nyam. No hewɔ wɔkɛ wɔnane ema shi akɛ mɔ ko haaa wɔ shika yɛ lumɔ nɛɛ ni ka shi lɛ he ni wɔbaahe. Patapaa We baaha wɔ wɔhe. Be mli ni eba lɛ akɛ abaato BK diɛŋtsɛ, anyiɛnyiɛ sɛɛ kɛ shika kɛ shia kɛ lɔ tsɔji. Shi okwɛ ni ohe tsɔne kɛ shika yɛ nɛkɛ lumɔ nɛɛ he, nɛgbɛ obaagbe naa yɛ? Ona bɔ ni kɛ lɔle ohe, wɔ no kɛjɛ kpo no kɛyashi, enaagbee eho. Oshi shia, aha bo shia, obaashi obii wɔsɛɛ ni wɔtsɛɔ lɛ ejapadeɛ. Oshi ni ejɔlɛ bɛ mli. Mɛni osɛɛ oshi yɛ? Ani lumɔ nɛɛ kɛ wɔtsɛmɛi shi ni ejɔlɛ bɛ mli yɛ, shi kulɛ wɔbaana akɛ shi eshi Ofosuan We fe be saŋŋ. Shi ni ejɔlɛ yɛ mli, ni nɔ kpakpa ni yɛ, akɛɛ ayoo lolo lolo yɛ Ofosuan We, obi. Hewɔ wɔnyɛŋ ni nɔ ni ajɛ kɔmi amli ni akɛɛ wɔ, wɔbaashi no sɛɛ ni wɔyafee nɔ ni wɔ diɛŋtsɛ wɔtsui sumɔɔ, ni ebaagba wɔseshibii anaa, aloo wɔbii kɛ wɔshishiu ni baaba anaa. No hewɔ wɔŋmɛɛ he kɔkɔɔkɔ until, aloo kɛyashi La fɛɛ baayɔse ni ebaana akɛ lɛɛlɛŋ lumɔyeli ni kã Ofosuan We lɛ, jeee wɔ bɔ ni wɔtara shi bibii nɛɛ, shi yinɔ ko ni ebaho lɛ, kɛ mɛi tsɛmɛi bɔ ni amɛbata shi amɛbatsu amɛnii aha. No wɔnyiɛ, wɔna fɛɛ ni toiŋjɔlɛ aba Ofosuan We kɛ lɛ shia akutso lɛ fɛɛ. Wɔ nɔ ni wɔkɛɔ maŋbii fɛɛ ji, amɛna ni oo, bɛ lɛ hu Ofosuan We nyo ni, lɛ hu Ofosuan We nyo ni, lɛ hu Ofosuan We nyo ni. Lɛɛlɛŋ, Ofosuan We wɔyɛ jɛmɛ moŋ nɛ, shi jeee mɔ fɛɛ mɔ ji mɔ ni esa ni eta sɛi nɔ yɛ jɛi. Ejaakɛ wɔyɛ wɔnyɛmimɛi komɛi ni amɛbadamɔ wɔ, ni ji Anesibii, Klufi Osei, wɔkɛ amɛ yɛ akɛ nyɛmimɛi, shi amɛkpa amɛhe, amɛshi amɛtee Teshie, mɛi ni jɛ Kpone, ni ji La Kpamɛ Esa nɔ mli, amɛ hu amɛtee. Wɔ mɛi ni eshwɛ ni wɔyɔɔ ni akɛ shikpɔŋlɔi, wɔbaana akɛ Tegos futu wɔ yɛ jɛmɛ. Bɔ ni akɛ amɛ kɛjɛ shishijee lɛ, no nɔ amɛnyiɛ. Amɛle akɛ shi yoo, amɛtsɛmɛi loo amɛniimɛi kɛɛ amɛ akɛ Ofosuan We lɛ, amɛyeee nɔ ko yɛ jɛmɛ. Hewɔ amɛ amɛnyiɛ nakai gbɛ nɔ. Hewɔ no nɔ wɔnyiɛ ni wɔmiikɛɛ akɛ shi lumɔ ni ashi aha wɔ, wɔnyɛŋ wɔŋmɛɛ he, aloo wɔnyɛŋ wɔhɔɔ yɛ shika hewɔ. Wɔ mɔ ko kɛ shika haaa wɔ ni wɔbaamɔ mli. Lɛɛlɛŋ, wɔnu akɛ mɛi nyiɛ ni amɛkɛɔ akɛ ni BK baaha wɔ shika, oo, mi tuuntu akɛ BK ha mi shika. Kɛji BK baaha mi shika, ni ji 1,000 ni atsɔɔ nɛɛ ni mamɔ mli lɛ, bɛ miiho lumɔ, aloo miiho gbɛnaa miha BK, loo miiho miha anunyam, ni wɔsɛɛ mibii baapiŋ. Ni 1,000, ŋmɛnɛ 1,000, kɛji akɛha bo, mɛni ji nɔ ni ebaafee eha bo? Efeee nɔ ko eha mi. Mɛi pii na lɛ maŋtsɛ, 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 dabi, shi kutso lɛ kɛ shia fɛɛ hiɛ anunyam ji nɔ ni he ni wɔyɔɔ. No hewɔ, nɔ ni ajɛ kɔmi amli ni akɛɛ wɔ, no sɛɛ wɔbaadi, no sɛɛ wɔbaanyiɛ. Wɔnyɛŋ wɔŋmɛɛ he kɔkɔɔkɔ. Nɔ ni wɔbaakɛɛ maŋbii fɛɛ ji no. Sanebimɔ ekome ni no mli lɛ miyɔɔ ni mabi yɛ fɛɛ akɛ oje shishi ni oba he. Akɛ yɛ wɔkɛ nyɛ sanegbaa mli lɛ wɔnu shishi akɛ nyɛkɛɔ akɛ bɛ Nii Anama Nyankwa Obasa ji klɛŋklɛŋ ni ale lɛ akɛ shi bɛ BK ni eye lumɔ akɛ shi lɛ shi maŋtsɛ, ebɛ gbɛnaa mli nakai akɛ esa ni ele shi maŋtsɛ ni jɛ Patapaa We akɛ gbɛnaa nyɛtsɔɔ akɛ shi eshɛ nyɛshia nɔ. Hewɔ bɛ susumɔ lɛ ji akɛ bɛ wɔtsɛ Biki lɛ, eye nɔ ko ni ehe yɛ nyɛshia dɛŋ ni eye ni esaaa nakai. Hewɔ mɛi asusumɔ hu ji akɛ kɛji ŋmɛnɛ ni ato Nii Tɛte Ofosoro ni ji klɛŋklɛŋ, bɛ edamɔ nyɛshia naa ni efee tamɔ ekpɔ nɔ ko kɛha nyɛshia ni ji Ofosoro We. Kɛjɛ bɛ wɔtsɛ Biki aloo Nii Anama Nyanko basaa dɛŋ kɛmiiba shia mli. Hewɔ kɛji nɛkɛ nɔ ko lɛ, maŋbii miisusu akɛ esa ni mɛi fɛɛ ni kɛɔ akɛ amɛjɛ Ofosoro We lɛ, amɛbadamɔ Nii Tɛte Ofosoro ni ji klɛŋklɛŋ sɛɛ ni awa ni akɛfa nii lɛ he. Bɛ shi kulɛ enɛ esa ni efee nɔ ko ni bo hu obaaŋɔ nɔ akɛ nyɛ fɛɛ nyɛwa ni afa he ni eshi bɛ Nii Anama Nyanko Biki dɛŋ ni eba nyɛshia mli ekoŋŋ, ni emli ŋɔɔmɔ ni nyɛ fɛɛ nyɛna. Yoo. Nii Oboda, oyiwaladɔŋŋ. Ona akɛ nɔ fɛɛ nɔ gbɛjianɔtoo ni yɔɔ he. Tamɔ bɔ ni owieɔ, kɛ lɛɛlɛŋ ni ato gbɛjianɔ ni he ni ejɛ, ni esa ni ejɛ ni jɛmɛ ni, obaana akɛ shia fɛɛ kɛ nyamɔ kɛ miishɛɛ baanyiɛ sɛɛ. Shi tamɔ bɔ ni owieɔ, kɛ makɛɛ ona akɛ shi Nii Anama Nyanko basaa ato lɛ sɛɛkwɛlɔ ni ebala akɛ a-crown lɛ. Shi ona akɛ ni ato gbɛjianɔ jogbaŋŋ hewɔ, he ni ebaanyiɛ kutsu lɛ hiɛ kɛyata ni ji council lɛ diɛŋtsɛ, amɛheee amɛwooo mli. No hewɔ ni amɛheee amɛwooo mli lɛ, gbɛjianɔtoo yɔɔ nɔ fɛɛ nɔ mli, ni kusum lɛ afeɔ lɛ kusum naa ni hu lɛ, akɛni amɛyitsei dala ni amɛfee niimɛi yɛ council lɛ, amɛle akɛ nɔ fɛɛ nɔ ayeɔ lɛ mɔ ni yeɔ jeee kɛ hɔmɔ naa. Ni hu lɛ, ona akɛ shi ni afee kusum lɛ ni ejaaa, ni he ni esa ni akɛjɛ kɛba, ni jeee nakai ni. Ni nɔ ni amɛle ji ekwɛ sɛɛ, bɔ ni afee ni kɛji toiŋjɔlɛ ba Ofosu We lɛ, kɛkɛ Ofosu We baaba ehiɛ. No hewɔ ni amɛ crown lɛ, aloo amɛfee kusum amɛla akɛ amɛ crown lɛ, ni akɛ lɛ tee lɛ, amɛmɔɔɔ emli akɛ bɔ ni ejaaa gbɛ, ni ekɛ maŋ ta akaba. No hewɔ amɛyɔɔ council lɛ akɛ maŋ fɛɛ, amɛle bɔ ni maŋ akrotia kã shi eha. No hewɔ yɛ wɔnyɛmi nuu nɛɛ wiemɔ ni owieɔ, kɛji lɛɛlɛŋ anɔkwale lɛ esheee gbeyei, obaana akɛ shi enii lɛ, enine council awo lɛ diɛŋtsɛ musuŋ bi. Dani ŋmɛnɛ, kɛji enine council awo lɛ diɛŋtsɛ musuŋ bi, ni nomɛi fɛɛ batee nɔ ni ahe awooo mli lolololo. Ni ŋmɛnɛ lɛ hu ete shi ni e-crown ehe akɛ shi lɛ shi maŋtsɛ. Enyɛŋ ni ekɛ shɔŋ yɛ Biki dɛŋ, ejaakɛ shi ato gbɛjianɔ dani akɛ gbɛnaa wo Biki dɛŋ. Ni kɛji ato gbɛjianɔ dani akɛwo Nii Anama Nyanko basaa ni ji wɔnyɛmi Biki dɛŋ, ni ŋmɛnɛ ebaashi jɛmɛ diɛŋtsɛ, esa ni ato gbɛjianɔ koni ekɛshi jɛmɛ. No hu lɛ, ekɛ toiŋjɔlɛ eba lɛ shi kɛ Ofosu We fɛɛ. Shi kwɛmɔ akɛ shi otee oyahe yɛ edɛŋ, ni kutsu lɛ kɛ lɛ, kutsu lɛ fɛɛ le Ofosu We bɔ ni ekã shi eha, ni amɛle tsu naa ni ashɛ tamɔ bɔ ni wɔnyiɛ ni wɔwieɔ. Ni jeee nakai gbɛ nɔ ji nɔ ni anyiɛ ni akɛmiiba akɛbahe amɛdɛŋ, akɛbahe yɛ edɛŋ, ekɛ maŋ ta baaba. Ni tamɔ bɔ ni wɔwieɔ, wɔgbɛkpamɔ ji, kɛ wɔsɔlemɔ ji, lɛ shia kutsu lɛ ana sɛi ni eta hiɛ, ni amɛkɛ amɛyitsei ashi lɛ, koni naagba ni kã shi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, bɔ ni Traditional Council lɛ ewo amɛ ŋaa, etsɔ mli akɛ amɛkɛ Ofosu We abata shi, koni ekɛ toiŋjɔlɛ aba, aloo nyɛmi kɛ nyɛmi kɛ toiŋjɔlɛ aba akutso lɛ mli lɛ, nakai nɔ ko anyɛ aba nɔ. No ji nɔ ni gbɛ ni wɔkpaa amrɔ nɛɛ. Shi akɛ wɔnyɛmimɛi kɛ wɔ miiplay, ajɛ amɛgbɛfaŋ abatsake shia hiɛ eha wɔ. No hewɔ amɛŋɔ nɛkɛ nɔ nɛɛ nɔ, ni amɛkɛshwie wɔ shikwɛɛlɔ abii lɛ moŋ yɛ shia kwraa. No hewɔ wɔ po wɔŋmɛŋ wɔhaŋ amɛ. Ejaakɛ shi kɛ lɛɛlɛŋ po ni amɛsa ni amɛbaye nɔ ni ayeɔ nɛɛ, kwɛshitamɔ yɔɔ mli akɛ onyɛmi, lɛɛlɛŋ kɛ wɔye aahu ni ŋmɛnɛ ni efata wɔhe lɛ, nɛkɛ gbɛnaa nɛɛ nyɛbaanyɛ ni nyɛye eko. Shi eyeko po diɛŋtsɛ eshwie bo yɛ shia mli. Ni okɛ gbɛnaa hu sa miifata he oha lɛ, nyɛmi. No hewɔ ona akɛ shi obi ni oboda, bɔ ni ota shi nɛɛ, kɛ mipapa eshi, wɔpapa eshi japadiɛ eha mikɛ bo. Bɔ ni ashi japadiɛ eha wɔ, minyɛmi gbekɛ ji bo, aloo minyɛmi onukpa ji bo. Ni nɛkɛ japadiɛ nɛɛ, otaoɔ ni okɛ investors aba, aloo okɛ mɛi aba, koni wɔkɛha amɛ, ni nɔ ni baajɛ mli lɛ, ni mikɛ bo fɛɛ wɔye mli nii lɛ. Okɛɛɛ mi nɔ ko, be ni yana, okɛ mɛi eba, ni atsu nii aya aba, ni wɔ ni sane ko ba he lɛ, okpa gbɛ akɛ shi mikɛ miishɛɛ kɛ nyamɔ baanyiɛ osɛɛ. Ebaaa nɔ. Shi kɛji otsɛ mi eta shi akɛ onyɛmi gbekɛ, no kɛ misusu yaa akɛ oo, nii nɛɛ ni wɔpapa shia aha wɔ, esa ni wɔtaoɔ mɛi komɛi ni wɔkɛwo amɛdɛŋ. Shi bo kɛ mɛi baaba, ni amɛbaaba kwɛ, ni amɛbaakɔ. Kɛkɛ nɔ ni baajɛ mli kɛba, kɛkɛ minyɛmi, akɛ mikɛba hewɔ, kɛ 200 lɛ, makɔ 110, ni okɔ 90, loo makɔ 120, ni okɔ 80. Enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ shishinumɔ baahi mi kɛ bo Obi teŋ, minyɛmi Obi, mikɛ shishinumɔ baahi kɛ bo teŋ. No hewɔ kɛ enɛ tee, no obaana akɛ shi kɛji lɛɛlɛŋ ŋɔɔ wo mi nɔ kɛ mɛi ba, kɛ wɔ ni sane yaate shi, mifee ŋkpɛŋ kɛnyiɛ osɛɛ. Shi ni okɛɛɛ mi nɔ ko, ni be ni manu nɔ lɛ, awole mɛi kɛba, afee enɛ, afee enɛ, ni wɔna ate shi. Awo bo lɛ, okpa gbɛ akɛ minyɛmi ji bo hewɔ, ni maŋbii ha bo lɛ, kɛkɛ nyiɛ osɛɛ, minyɛɛɛ mafee. Dɔlɛ ko yɔɔ mli? Dɔlɛ yɛ mli waa. Dɔlɛ ni yɔɔ mli lɛ shishi ji, ona akɛ dɔlɛ yɛ mli, midɔlɛ pɛ ji, maŋbii nuko nɔ ni yaa nɔ shishi. Ni wɔgbɛkpamɔ ji maŋbii anu shishi. Koni omɔ kɛ nɔ ni yaa nɔ ni obi ko, loo onyɛmi ko nyiɛ sɛɛ, ona lɛ, ona wiemɔ kɛ lɛ tsɔɔmɔ. Nii Tɛte Ofosro ni ji klɛŋklɛŋ bɔ ni atsɛɔ lɛ kɛ eshishibii amɛfee nɔ ko, amɛfee bo nɔ ko ni ekolɛ amɛye fe bo aloo amɛshishi bo yɛ gbɛ ko nɔ ni dɔlɛ eba omli? Oo, Nii Obodai, klɛŋklɛŋ po ni obi mi, miitao majie nɔ ko naa maha bo, shi eyawulu mi, ni owie otsɛ Nii Tɛte Ofosro nɛɛ ni mikai bo. Kɛji awo maŋtsɛ, jeee Nii Tɛte Ofosro abaatsɛ lɛ. Abaatsɛ lɛ Lɛshi Maŋtsɛ, jeee Nii Tɛte Ofosro. Ni wɔbɛ Nii Tɛte Ofosro. Lɛshi Maŋtsɛ feɔ gbɛnaa ni gbɛi hiɔ sɛi gbɛi dani gbɛnaa gbɛi. Wɔbɛ Tɛte Ofosro. Wɔyɛ Ofosro We. Wɔbɛ Tɛte Ofosro. Kɛjɛ Lakote yinɔ ni abato shi. Shi wɔ Nuumo Kanɔbɔi yinɔ ni efee lɛ Nii Tɛte Ofosro. Wɔbɛ Nii Tɛte Ofosro yɛ wɔwoji amli. Wɔyɛ e pictures. Be mli ni wɔŋmɔtɔ tsu machine diɛŋtsɛ, gbɛi ni pɛtɛ hiɛ, Ofosro We ji nɔ ni pɛtɛ hiɛ. No ji nɔ ni yɔɔ hiɛ ni mɔ fɛɛ mɔ le. Wɔbɛ Nii Tɛte Ofosro. Shi ni atsake lɛ ŋwɛitsu nɛɛ, Nii Nuumo Kanɔbɔi yinɔ, ni ekɛɛ Nii Tɛte Ofosro. Nyɛfainɛ, wɔbɛ Nii Tɛte Ofosro. Okay. Obaasumɔ ni okɛ amɛ ta shi akɛ nyɛmimɛi ni nii nɛɛ nyɛshwishwia nɔ? Nii Obodai, masumɔ ni shitamɔ nɛɛ ni owieɔ nɛɛ, kɛ wɔbaata shi lɛ, eyafee mi kɛ amɛ pɛ bɔ ni mikɛ bo ta shi nɛɛ. Shi kɛ maŋ hiɛnyiɛlɔi ni ji council lɛ hu po fata he, aloo kutso lɛ hiɛnyiɛlɔi fata he, masumɔ ni wɔta shi. Ejaakɛ kɛ mikɛ amɛ pɛ ta shi nɛkɛ, ekolɛ wɔnyɛŋ wɔshitamɔ aba naagbee. Shi kɛji mɔ ko yata wɔteŋ, wɔshitamɔ baanyɛ ni eba naagbee. Obaasumɔ ni ana nakai shitamɔ ni mɛi krokomɛi baafata he, ni nyɛta shi nyɛwie nii nɛɛ akɛ nyɛmimɛi ni akwɛ ni amu naa? Ojogbaŋŋ, ona akɛ shi onyɛmi baanyɛ efee nɔ ko ni ebaafee sɛɛ, ebaashwɛ ehe akɛ shi efee. No kɛji eshwɛ ehe ni esumɔ akɛ nyɛmi shi lɛ, nyɛmi afee nyɛmi lɛ, mi mibɛ naagba. Mibɛ naagba. Toiŋjɔlɛ ji nɔ ni wɔ fɛɛ wɔtaoɔ. Ni ehi La maŋ fɛɛ fɔ kɛ Lɛshi akutso fɛɛ. No hewɔ kɛji amɛ ayaa vii ni akpaleɔ. Hewɔ kɛji amɛtee vii ni amɛkpale, ni amɛkɛɛ amɛsumɔɔ akɛ wɔhi shi akɛ nyɛmimɛi, lɛɛlɛŋ ni tsakemɔ eba, jwɛŋmɔ tsakemɔ eba, no lɛ masumɔ ni ata shi. Shi be ni mi ni nii nɛɛ jɛ shishi, kɛjɛ 2010 kɛsɛɛ, kwɛmɔ be mli ni amɛtsɛ loo amɛnii lɛ kɛ wolo lɛ diɛŋtsɛ musuŋ bi lɛ. Ati aahu, mi nɛɛ ni mita shi ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, Ofosu We tee eza, blɔfo baakɛɛ. Mi nɔŋŋ mibote biɛ kɛ biɛ, ni wɔbata shi, shitamɔ srɔto srɔto, ŋmɛnɛ wɔkpa shi, ni wɔbashɛ nɛɛ. Hewɔ kɛji lɛɛlɛŋ, ekolɛ wɔta shi eko, ni wɔwie aahu, ni efee amɛ akɛ no ji nɔ ni enyɛ kɛ toiŋ ni amɛsaa amɛte shi ekoŋŋ, ni kɛ toiŋjɔlɛ ba. Mi nɛkɛ masumɔ ni ata shi. Shi misumɔɔɔ ni mikɛ amɛ pɛ ata shi nakai ekoŋŋ, bɔ ni wɔta shi klɛŋklɛŋ, ni wɔbashɛ, ni ashɛ, ni esɛɛ wo nɔ ekoŋŋ. Shi moŋ, masumɔ ni ata shi jogbaŋŋ, ni maŋ, klɛŋklɛŋ maŋ diɛŋtsɛ, klɛŋklɛŋ shi ni ata, ni Kpobi Tɛte Asaawa, Kpobi Asaawa, ni ji Agbawe akutso. Nyɔŋmɔ aha lɛ eko kpakpa ni eta, ekã, ni wɔyɔɔ nɛɛ, eyi bɛ ji abɔ mi. Ayata shi yɛ lɛ diɛŋtsɛ shia dã, yɛ sane nɛɛ he. Ojogbaŋŋ, hewɔ mɛi srɔtoi eta mli afii ko ni eho. Dani ŋmɛnɛ wɔbashɛ he ni wɔshɛ. Wɔkɛ ŋmɛnɛ ni abala shitamɔ abɛ ekoŋŋ. Bɛ nakai shitamɔ, bɔ ni ŋmɛnɛ ni government lɛ kwɛ efɔŋ nɔ ni efee committee nɛɛ, kɛ nakai ni amɛkɛba mli aha wɔ, ni naagbee lɛ, agbe naa kwraa ni anyɛ akɛfɔ shi akɛ, kɛ onyɛ owo he nɔ, aloo ofee nɛkɛ eko lɛ, bɛ maŋ diɛŋtsɛ, Ghana maŋ fɛɛ kɛ wɔbaaye, masumɔ lɛ nakai. Fe wɔ, wɔsɔŋŋ moŋ wɔbaata he. Yeah. Oyiwaladɔŋŋ nii. Wɔtsɛ, ofainɛ ogbɛi kɛ bo hu nɔ ni yaa kɛbaa nɛɛ fɛɛ, mɛni ji okɛɛmɔ? Ogbɛi kɛ otsu naa kɛ agbɛnɛ owie fioo ewo mli. Minii ji Akrɔbɛto. Lɛ fɔ minaa, akɛfɔ wɔ awo Ofosu We. Shishijee, Bible ekɛɛ nɔ ko. Ni blɔfomɛi etsake, ewie. Blɔfo kɛɛ, in the time of adversity, no one in the 20s. Onu pɛŋ, onuko pɛŋ. Beni abɔ je, gbɔmɔ adesa bɛ. Bɔ ni. Shi ŋmɛnɛ kɛ ŋmɛnɛ, otsɛ gbekɛ bibioo 10 years ni obi lɛ akɛ, te afee tã abɔ je, baagba bo blema nɔ. Bɔ ni shi. In the time of adversity, no one in the 20s. Shi kɛ otsɛ gbekɛ bibioo ŋmɛnɛ ni obi lɛ, bɔ ni afee ni abɔ je lɛ. Ni ta shi, mile bɔ ni afee ni abɔ Ofosu We. Shi genesis of Ofosu We kɛbashi ŋmɛnɛ lɛ. Nɔ ni wɔba ni ana ji nɛkɛ. Kɛjɛ blema, one way pɛ aya, kɛjɛ biɛ, tsui etɛ naa, kɛjɛ biɛ, kɛjɛ biɛ, kɛjɛ biɛ. Atsake ko pɛŋ. Nyɛ, akaba fɔŋ gbɛi, shi yɔɔ Ofosu We. Nuumo ni efɔ, eyɛ mɔ bloni, ebi, klɛŋklɛŋ ni efɔ Akrɔbɛto lɛ efɔ minaa. Bɔ ni. No mli, yoo bi ji mi. Shi wɔleee akɛ yoo bi ji wɔ. Shi nii ni ebaafɔ, efɔ hii sɔŋŋ. No ni yɛ mɔ bloni baagbo lɛ, ewo shamansho. Kɛ ebi hii abii pɛ aye lumɔ. Yoo bi ye. Ni yɛ mɔ bloni baagbo lɛ. Ejaakɛ shi ebi, yei abii lɛ ni eba shia, amɛmiifɔ hii pii kɛmiiba shia. No hewɔ ewo shamansho. Akɛ ebi hii abii pɛ aye. No hewɔ yei abii lɛ ni yɔɔ shia, ni ji ehamɔ naa abii, yei abii lɛ, yei abii ji wɔ. Wɔ role ni wɔ play pɛ ji asafoatsɛ kɛ jara nɔ yoo. Lumɔ ni ji maŋtsɛ loo wulɔmɔ wɔyeee eko. Shi wɔ play leading role yɛ Ofosu We. Ona, kɛjɛ Wɔ, ohiɛ nɛkɛ shishinumɔ nɛɛ akɛ ojɛ shia mli, shi kɛ nyɛ hu nyɛgbɛnaa nɛ. Obi antane, taflatsɛ, Akrɔbɛto shishi ni eshwɛ, mifata onukpa he. Kɛ abaakɛɛ nɔ ko ni ebaaya nɔ, mifata he. Shi akɛ shi wɔshishibii, Tɛgo shishibii ni wɔbaaye onukpa wɔye, ejaakɛ akɛɛ wɔ kɛjɛ blema. No hewɔ ebaa wɔtsini. Ni jie wolo ko kɛmiiba ee. Ni jie wolo ko kɛmiiba. Klɛŋklɛŋ wulɔmɔ ni akɛjie je wolo lɛ shishi, Kpabi wulɔmɔ Akrɔbɛto. Lɛ efɔ minaa. Ona, first lɛ Ofosu We pɛ eyɔɔ. Shi ni akɛha shia etɛ. No kɛ, bɔle ni eba. Kɛ Yɛmoto Odoi We nɔ. Kɔ wɔna biɛ nɛɛ, wɔye nɛɛ Yɛmoto Odoi We. Okay. No nɛ, ni etee, no ni agbo yɛ Yɛmoto Odoi We, eba, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, Patapaa We. Yɛmoto Odoi, eba Patapaa We. Ni ebɔ Ofosu We. No bianɛ tɔɔ eyɛ lɛ Ofosu We. Apleko he pɛŋ, amɛjɛ tsui etɛ naa. Afeko tradition ko. Kɛyashi bashɛ yɛ mɔ bloni nɛɛ nɔ. Ni wɔwo lɛ kɛ miishɛɛ, kɛ tɔlɛ kɛ miishɛɛ. Botsosi amɛkɛɛ, lumɔ wɔ, Botsosi wɔ amɛ hu, amɛnɔ mli ji enɛ, kɛya, kɛya nɛ, amɛ. Wɔ biɛ nɛɛ, Ofosu We biɛ ashia nɛ. Ye lumɔ, kɛ oye lumɔ, obɛ tsu naa yɛ biɛ nɛɛ. Mɛi ni yɔɔ lumɔ. Bɛ shia nɛɛ, jeee shia wulu lɛ mli nɛ. Bɛ opposite shia wulu, Ofosu We shia, ni tsɛmɛi miitsɔɔ naa akɛ nɛkɛ shia wulu nɛɛ ni yɔɔ opposite Ofosu We lɛ, bɛ mɛi tsui anaa etɛ, amɛsɔŋŋ amɛhɔlɔ biɛ nɛɛ. Nɔ ni gbaa naa yɛ sane fɛɛ nɛɛ fɛɛ he ji, nɔ fɛɛ nɔ, nɔtsɛ yɛ he. Lɛ shi nɛɛ fɛɛ, Kotopɔŋ ji lɛ shi yitso. Ona, nɛkɛ sane nɛɛ aje shishi 10 years ago. Mibla nɛɛ gba bo. Ni aha ruling. Shi fɛɛ mɛi akɛ ruling nɛɛ tsɔɔ bo. Aha nɛkɛ ruling nɛɛ. Ni lɛ shi eje sɛɛ ni ebaatsɛ ruling nɛɛ fɔŋ, ni okɛ amɛ baaye sane ni obaanyɛ owie nii. No hewɔ advice amɛ akɛ, so far as election is concerned nɛɛ, onyɛŋ oje ruling nɛɛ sɛɛ. Namɛi ni fee ruling nɛɛ, Lɛshi? 10 years ago, Dade, Lɛshi Kotopɔŋ fee ruling, be ni akɛ lɛ, akɛ amɛ papa yakpe lɛ. Ni akpe lɛ ni afee ruling ni akɛ rule amɛ outside. Ni akɛ bulɛ fɔ. Ni akɛnyɛ akɛwo maŋtsɛ. Dade ruling ni afee nɛ, akɛwo wulɔmɔ. No hewɔ maŋtsɛ. Okay, atsɔ enɛ nɔ ni akɛwo bɛ La Kpa wulɔmɔ ni ta nɔ. Ni akɛtee Lɛshi, ni akɛ Ofosu bii kɛ Lɛshi, sane lɛ tee Lɛshi. This is the ruling ni, aha, this is the ruling. Yoo, hewɔ bɛ tsɛmɛi kɛ wolo nɛɛ wo midɛŋ ni mitsɔɔ mli akɛ, bɛ before 2010 nɛɛ, be mli ni lumɔ enyɔ ni ji wulɔmɔyeli kɛ agbɛnɛ maŋtsɛ aloo akutsotsɛyeli lɛ babote Ofosoro We shia mli lɛ, bɛ be mli ni Nuumo Kanɔbɔ yawo ebi lɛ, amɛmiitsɔɔ naa akɛ shi bɛ akɛ sane lɛ tee akutso lɛ, ni ruling nɛɛ ji nɔ ni ba, ni kɛtsɔ no nɔ ni a-rule ta ni abawo Nuumo La Kpa, ni ji Nuumo Yemo Obroni, ni kɛjɛ no sɛɛ ni ebi ni awo maŋtsɛ, ni toiŋjɔlɛ bako dɔŋŋ kɛbashi ŋmɛnɛ, ni masumɔ akane ruling nɛɛ. Amɛmiitsɔɔ mli akɛ enɛ po kɛ finality ba. Ni shikpɔŋ lɛ, esaaa ni abashɛ oyi ni ashɛ nɛɛ. Hewɔ makane emli fioo akɛ, in the matter of Lɛshi Akutso Maŋtsɛ and La Kpa Wulɔmɔ, there was a vacant positions of Lɛshi Akutso Maŋtsɛ and La Kpa Wulɔmɔ in the year 2010. A message was sent to Ofosoro We to provide the Maŋtsɛ and the La Kpa Wulɔmɔ, as it was their turn to provide candidates for the two positions. Akɛ eshɛ be ko lɛ, tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ miwie, lumɔyeli enyɔ bahi shia mli. Ni eba lɛ akɛ message tee ni amɛha bɛ nɛkɛ lumɔ enyɔ nɛɛ. The head of family, Nii Kanɔbɔi, nominated one Richard Ofoli Boy as candidate for Lɛshi Akutso Maŋtsɛ, who was vetted and accepted by the Akutso. But Nii Ashong, Gomui Joseph, Nii Tawia Laryea, and Nii Yemo Sule, all of Ofosoro We, objected to the ward of family's nomination on grounds that the nominee did not come from any of the royal gates of Ofosoro We. This was brought before the Council of Elders of Lɛshi Akutso for arbitration. Akɛ be mli ni abote mli ni ata oblanyo lɛ daa kɛ nɔ fɛɛ nɔ, nyɛmimɛi aloo tsɛmɛi komɛi yɛ Ofosoro We, amɛsusuɔ akɛ dabi, jeee oblanyo lɛ ji mɔ ni ebi ni awo lɛ, ejaakɛ ejɛɛɛ tsui anaa etɛ ni ajɛɔ mli ni akɛyeɔ lumɔ kɛjɛɔ shia mli lɛ. Hewɔ bɛ sane lɛ agbee tsɛmɛi ahiɛ ni abua akɛ bɛ oblanyo nɛɛ ji shia onukpa ni ji Nuumo Kanɔbɔi lɛ ebi. Nɛkɛ ji bɔ ni Lɛshi Akutso onukpai lɛ bua lɛ, amɛkɛɛ, after critically analyzing the history narrated by both parties, we realize the following: that the ancestors chose the three gates to be heirs to the La Kpa Wulɔmɔ and Akutso Tsɛ, aloo Akutso Maŋtsɛ, and it has been observed as such till today. We also heard that at one point in time, the Wulɔmɔ issue was politically motivated and tradition was misplaced, and it brought calamity onto the family of Ofosoro We and Lɛshi Akutso for some years, and that he, Nii Kanɔbɔi, and some elders were able to resolve it amicably, and for that matter, we cannot plant anything new that will lead to another calamity to befall Ofosoro We, as well as the Lɛshi Akutso. Kɛ mitsɛ gbɛi jogbaŋŋ, tsɛmɛi kɛ kemi, akɛ amɛmiitsɔɔ naa akɛ shi yɛ be ko lɛ, eyaba lɛ akɛ nibii komɛi yaba kɛha bɛ Akutso ni ji La maŋ fɛɛ wulɔmɔyeli. Ni kɛtsɔ no nɔ bɛ nibii komɛi yaba, calamity, atsɔɔ agboi waa ni jeee shwɛmɔ. Ni kɛtsɔ no nɔ Nii Kanɔbɔi nɛɛ ekɛ tsɛmɛi komɛi amɛkwɛ ni akpata aloo aye, adai aloo nibii ni ebi ni afee kusum kɛ nibii lɛ ni afee. Hewɔ Lɛshi Akutso onukpai lɛ kɛ amɛbasumɔ akɛ bɛ nane ni ayatɔtɔ nyɛsɛɛ ko lɛ, nakai ekoŋŋ ayaba ni abagboi kɛtsara nɔ. Amɛkɛɛ that no one from the line of the Kanos has been nominated to the Wulɔmɔ and Akutso Tsɛ status or Akutso Maŋtsɛ before, and for that matter, care must be taken not to create confusion by creating another gate to what was created by the ancestors, which by so doing, we are twisting tradition by which the ancestors would not be pleased with and forgive us. Amɛmiitsɔɔ naa akɛ bɛ mɔ ko jɛko Kano bii amli kɛbako ni amɛbaye wulɔmɔ aloo bɛ Akutso Tsɛ Maŋtsɛ bianɛ gbi ko gbi ko aloo kɛjɛ be mli ni eho. Amɛbasumɔɔɔ ni eba lɛ akɛ shi abaa create another gate ni ji tsunaa etɛ ejwɛ nɔ ni abaajɛ mli ni awo ni ekɛ bei kɛ nii ashishinumɔ baŋ ni baa go against bɛ bɔ ni tsɛmɛi to naa eha kɛjɛ blema akɛ tsuianaa etɛ ayeɔ lumɔ yɛ. Nɔ ni ji ejwɛ kɛɛ, on the constitution, the council detected that the constitution prepared by the IMC in 1992 was never or ever promulgated, and upon that, it was not a legal document that should be relied on. Akɛ bɛ 1992 afee constitution ko ni kɛ shia onukpai fɛɛ kɛ emlibii fɛɛ fee ekome bɔ ni esa ni akura shia aha. Shi ni abote mli diŋŋ lɛ, akutso onukpai tsɔɔ naa akɛ shi nɛkɛ constitution ni akɛɛ afee nɛɛ, a-approve lɛ jogbaŋŋ akɛ shi bɛ nɔ ko ni ebi ni no abatsu nii kwraa kwraa ni no ji akɛ akɛ la aje la awo mli ni no ji akɛ shi no akura shia jogbaŋŋ bɔ ni esa akɛ eji akɛ it was never ever promulgated, and upon that it was not a legal document. Akɛ ebafee nɔ ko ni ahe ewo mli akɛ mla ni kɛ akɛtee amralo hiɛ, amralo po kɛ nakai nɔ ko baatsu nii ni for which ni ebaafee binding yɛ shiabii lɛ anɔ. Ni ekɛɛ, we therefore, as an Akutso, would like to plead with Nii Kannor Boi to relinquish the Akutso Maŋtsɛ position to the gates and hold on to his position as head of family and allow peace and tranquility to prevail in Ofro Srowe in particular and Leshi Akutso in general. Also to maintain the unity he, Nii Kannor Boi, has brought to Ofro Srowe. Wɔyɔse akɛ Nii Kannor Boi, ekɛ ewo mli shɛi ni ekwɛ ni ekomefeemɔ eba Ofro Srowe shia be mli ni emiiba ja be ko ni eho. Shi yɛ fɛɛ mli lɛ, abaasumɔ ni edamɔ nakai ŋlɛ nɔ nɔŋŋ akɛ kɛha ekomefeemɔ nɛɛ, ni eha ni etsa nɔ ni eba, ni mɛɛ gbɛ nɔ amɛsusuɔ akɛ ebaatsɔ akɛ nɛkɛ akutsotsɛ aloo maŋtsɛ ni etaoɔ ni ewo, ni no mli lɛ e-nominate lɛ diɛŋtsɛ ebii akɛ eŋmɛɛ, koni moŋ lɛ ekwɛ nɔ ni eye weku nukpa ni no ji akɛ shi eyeɔ, koni eshi nɛkɛ akutsotsɛ nɛɛ kɛha bɛ nɛkɛ three gate nɛɛ ni ji tsuianaa etɛ nɛɛ, bɔ ni afee ni toiŋjɔlɛ kɛ shishinumɔ aba shia mli. Amɛkɛɛ, the council hereby plead with Nii Kannor Boi to consider and heed to this advice in good faith to bring lasting peace to Ofro Srowe and continue to be a good father to the people of Ofro Srowe and the Akutso as well. Meanwhile, we the council do sympathize with this situation which has occurred and hope only God will reward Nii Kannor Boi for the sacrifices he's made. Ekɛɛ eji amɛsɔlemɔ akɛ shi nii ashishinumɔ baaba ni anyɛ aya hiɛ, ni Nii Kannor Boi hu lɛ, yɛ ehe afɔleshaa ni esha kɛwa weku lɛ, ni Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ajɔɔ lɛ. Ni amɛtsɔɔ akɛ family in view of La 2020 11 Hɔmɔwɔ program, the council is appealing to Nii Kannor Boi to see to the nomination of candidates to Akutso Maŋtsɛ and La Kpa Wulɔmɔ for necessary customary rites to be performed as early as possible, probably within 2 weeks. In view of the above decisions taken, the council has revoked the nomination of the first candidate in the person of Richard Ofoli Boi as Leshi Akutsotsɛ. The council is most grateful to the parties for maturity shown in addressing this issue. Ni onukpai saŋŋ ji mɛi ni amɛsign nɛkɛ nɔ nɛɛ. Hewɔ bɛ akɛɛ akɛ shi be mli ni ayaye La Hɔmɔwɔ, be ni nɛɛ bɛ akɛɛ 2010 mli. Shi 2010, wɔtsɛ kome kɛɛ tɔɔ, ni be mli ni ayaye enɔ afi ni ji 2011 Hɔmɔwɔ, tsɛmɛi lɛ shi ekɛɛ akɛ shi amɛkɛfɔ Nii Kannor Boi hiɛ, ni ekɛ mɛi aba koni anyɛ ni akɛwo, no ji akɛ shi akutsotsɛ kɛha Leshi lɛ, koni agbɛnɛ hu lɛ atsɔ nɔ ni akɛwo bɛ wulɔmɔ kɛha Leshi lɛ. Ni agbɛnɛ hu amɛkɛɛ mɔ ni amɛwo kɛha bɛ akutsotsɛ ni ji Richard Ofoli Boi, amɛfo mli teŋ akɛ jeee lɛ eyeɔ. Mikɛɛ mɔ nɔ ji, anɔkwale atsu nii. Basabasa ni yaa nɔ yɛ Ofosu We nɛɛ, kɛ anɔkwale tsu lɛ bama Ofosu We gbi, e-take wɔ 3 months ni Ofosu We baaya hiɛ. Anɔkwale bɛ Ofosu We nɔ, ha basabasa yɛ Ofosu We nɔ. Wɔmiitao kɛ basabasa, ni Nyɔŋmɔ badu basabasa, anɔkwale tsu yɛ Ofosu We gbi. Miyɛ sure akɛ nyɔji etɛ Nyɔji etɛ ba nyɔji etɛ. Ofosuɔn We baaye first year lɛ. Fioo ni yɔɔ nɛ. No, Ofosuɔn We bii fɛɛ kɛ wɔkɛ suɔmɔ kɛ anɔkwale feemɔ, anɔkwale afee nɔ fɛɛ nɔ. Kɛkɛ wɔbaaya wɔhiɛ. Minaagbee sanebimɔ ji akɛ, bɛ amrɔ nɛɛ bɛ Nii BK Yemo ebaata sɛɛ flɛŋŋ ni ji Nii Anaa Manyankɔŋ Ɔbasaa. Akɛ nyɛ nyɛkɛɛ nii lɛ eshɛ nyɛnɔ ni nyɛ nyɛyeɔ. Shi jeee Patapaa We bii ni yeɔ. Tamɔ bɔ ni akɛ abagbe ŋkpaamɔ naa saŋ nibii kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni akɛha Patapaa We akɛ amɛye amrɔ nɛɛ. Nyɛkɛɛ nyɛ nyɛnɔ eshɛ ni nyɛye, nyɛyafee ekome oo, nɛkɛ kɛ nɛkɛ oo. Shi kɛ ŋmɛnɛ ni ata sɛɛ ni nyɛnɔ nyɛkɛ nyɛhe miibe lɛ, bɛ amɛbaata sɛɛ flɛŋŋ ni amɛbaakɛɛ bo lɛ kwɛmɔ amɛ. Amɛkɛɛ amɛ amɛyeɔ, amɛkɛɛ eshɛ amɛnɔ. Amɛbe aahu afii abɔ. Aahu afii 10 kɛ sɛɛ. Aahu aha wɔ be akɛ nyɛkwɛa nyɛsaa, nyɛsaa, wɔwo sɛɛkwɛlɔ. Wɔtsɔ no nɔ, wɔkɛwo maŋtsɛ. Nyɛkɛɛ eshɛ nyɛnɔ. Fɛɛ sɛɛ, nyɛnuuu nyɛhewɔ shishi. Hewɔ jeee wɔ ni, jeee wɔ Patapaa bii lɛ wɔ ni, hewɔ esa ni wɔya nɔ ni wɔye wɔlumɔ akɛ bɛ Nii Anaa Manyankɔŋ eka he ni eye lumɔ. Yoo, ni oyiwaladɔŋŋ yɛ nɔ ni owie nɛɛ he. Yɛ nɛkɛ nɔ nɛɛ he lɛ, government lɛ kɛ ewo mli. Jɛ no he lɛ, amɛfee committee ni wɔtsɛɔ lɛ MUSEC. Ni nɛkɛ MUSEC nɛɛ, LADMA fɛɛ hiɛnyiɛlɔ ni ji MCE lɛ, ji mɔ ni ji sɛinɔtalɔ yɛ jɛmɛ. Kɛ maŋ hebulɔi, kɛ mɛi ni eshwɛ fɛɛ, wɔmiikpe yɛ nɔ nɛɛ he, kɛ council lɛ fɛɛ, akutso lɛ, Ofosuɔn We, Patapaa We kɛ Traditional Council lɛ fɛɛ, wɔmiita shi yɛ he. Ni wɔta shi, shitaramɔ srɔtoi, ni wɔshɛ he ko krɛdɛɛ ni ekɛ naagbee miiba. Ni wɔgbɛkpamɔ ji, naagba fɛɛ tere akutso lɛ. Wɔ akutso lɛ baakwɛ, ni efee nɔ ni kɛ toiŋjɔlɛ baaba lɛ shi. Ni wɔ fɛɛ wɔyi baajɔ wɔ. Hewɔ jɛ no. Kɛ akutso lɛ baatsɔ nɔ ni kɛ toiŋjɔlɛ aba. Shi akutso lɛ kɛ ota sɛɛ flɛŋŋ okwɛ. Amɛ amɛyɔseɔ bɛ Nii Anaa Manyankɔŋ Ɔbasaa akɛ shi lɛ ji lumɔ. Hewɔ te ayaa lɛ tɛŋŋ? Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Tamɔ bɔ ni owieɔ akɛ government lɛ eba mli kɛ council lɛ eba mli lɛ, wɔ ni atsɛ wɔ shitamɔ, nɔ ni wɔkɛɛ council lɛ ni amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛfee eha Ofosuɔn We ji, amɛkɛ kutso lɛ baana wiemɔ. Ni ji kutso lɛ hiɛnyiɛlɔi lɛ, ni kɛji Nii Anaa Manyankɔŋ anyiɛ hiɛ, bɛ amɛkɛ amɛ ana wiemɔ, koni amɛbɔ mɔdɛŋ ni ata shi, ni amɛkɛ nɛkɛ saamɔ nɛɛ, aloo nɛkɛ naagba nɛɛ, efee ni naagba ajɛ ba, Yehowa, Oklɛji Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ abadamɔ mli aha wɔ, koni shishinumɔ aba. No kɛji shishinumɔ ba pɛ, ni akutso lɛ nu shishi lɛ, efeɔ mi akɛ shi, kɛ nakutso kɛ nakutso kpe bɔ ni tsɛmɛi kɛɔ, obaana nɔ ni ena kɛ anɔkwale. Akɛ shi lɛɛlɛŋ eshɛ wɔnyɛmi Ofosuɔn We nɔ. Ni wɔ Ofosuɔn We akɛ naagba yɛ shia mli lɛ, naagba wɔkɛbaa akutso lɛ. Ni akutso lɛ ji mɔ ni baakwɛ nɛkɛ naagbai nɛɛ. Kɛji akutso lɛ kwɛ ni bo ni obodai aloo ni atsɔɔ bo ni ota shi nɛɛ ogba naa, yɛ gbɛ ni sa ni tsɛmɛi anyɛ ato bo. Ni no kɛ toiŋjɔlɛ baaba. Kɛji akutso lɛ kɛ enane ma shi yɛ Ofosuɔn We naagbai nɛɛ he, akɛ amɛle tsu naa ni ashɛ yɛ Ofosuɔn We. Hewɔ kɛji amɛkɛ tsu lɛ naabii miitsu nii, ni efee nɔ ni sa ni efee jogbaŋŋ ni akafɔ mla, maŋ hebulɔi ahiɛ, akɛ nɛkɛ ji gbɛjianɔ ni amɛto. Ni council lɛ hu emɔ mli lɛ, efee mi akɛ ekɛ toiŋjɔlɛ baanyɛ aba Lɛshi maŋ, loo La maŋ fɛɛ, kɛ Ofosuɔn We fɛɛ, no ji misusumɔ. Nyɛsɛɛ nɛɛ be mli ni wɔtee La Traditional Council lɛ ni council lɛ kɛɛ amɛ amɛyɔse mɔ ko akɛ shi akutsotsɛ yɛ bɛ Lɛshi lɛ. Nyɛsɛɛ nɛɛ nɔ, wɔna nyɛ jɛmɛ akɛ be mli ni wɔmiifee presentation lɛ po nyɛbatsɔ camera mli. Mɛni nyɛkɛɛ tsɛmɛi? Yoo, wɔkɛɛ tsɛmɛi akɛ nɔ ni eba, fɛɛ akɛ shi yɛ maŋtsɛ ni awo ni onuma fɛɛ, owo fɛɛ, wɔ akɛ Ofosuɔn We wɔbɛ mli. Ejaakɛ ni government lɛ kɔ efɔ enɔ, eha wɔna wɔle akɛ amɛmiitao ni La maŋ ajɔ. No hewɔ, jɛ nɔ nɛɛ he lɛ, wɔ Ofosuɔn We, Patapaa We kɛ Lɛshi akutso lɛ, wɔbaa sign wolo, wɔkɛ ni wɔbaawo wolo shishi ni tsɔɔ mli akɛ wɔbaaha ni toiŋjɔlɛ aba La maŋ, aloo Lɛshi maŋ. Jɛ no hewɔ mɔ ko efeee nɔ ko kɛyashi be mli ni government lɛ ebote nɔ fɛɛ nɔ mli, ni sa ni akɛfɔ, ni akɛfɔ jɛmɛ. Kɛkɛ egbɛi ŋmɛɛ aha mɔ ni sa ni efee eto maŋtsɛ, aloo mɔ ni sa ni eye Lɛshi akutso maŋtsɛ nɛɛ. No hewɔ, no toi wɔbuɔ akɛ eka jɛmɛ. No hewɔ kɛji nyɛmimɛi ekomɛi jɛ Ofosuɔn We ni ŋmɛnɛ ni aye pelemɔ hewɔ amɛto maŋtsɛ, akɛ wɔle akɛ wɔkɛ wɔnine yawo wolo shishi. ni amɛwo wɔ shi akɛ omɔ ko yafee nɔ ko lɛ, abaawo bo tsu lɛ. Hewɔ wɔfataaa he. Wɔ akɛ Ofosu We shikwɛɛlɔi, aloo tsu anaa naa shi, aloo tsu etɛ naa ni yɔɔ shia, nɔ ni yaa nɔ yɛ Ofosu We ŋmɛnɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, wɔfataaa he ni wɔbɛ mli. Ejaakɛ wɔle akɛ amralo lɛ kwɔ efɔŋ lɛ nɔ akɛ ebaakwɛ ni toiŋjɔlɛ aba La maŋ. Hewɔ no nɔ wɔnyiɛ koni nɔ ni sa ni amɛfee kɛkɛ kɛ toiŋjɔlɛ aba La lɛ shi maŋ. Minaagbee sane bi, miikɛɛ naagbee sɔŋŋ, mina akɛ saji lɛ komɛi hɔlɔ shi. Ni nibii ni baaya nɔ yɛ mɛi komɛi ayitsei amli lɛ, no ji nɔ ni miitao ni mabi lɛ. Koni kɛji ogbala mli lɛ, ebɛ efee faŋŋ akɛ no mli, mla mli ni owieɔ, tsi ta akɛ shi no mli lɛ, ni kanɔ bɔ efee kpekple kɛ nibii ni ahiɛ mli lɛ, ni nii lɛ yajwa. Yɛ wɔshigbalamɔ mli lɛ, wɔna wɔle akɛ shi bo ji mɔ ni nyiɛ hiɛ ni aya stop kpekple ni abaafee lɛ, ni ajwala nibii lɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Shi yɛ bɔ ni afee ni nii ashishinumɔ aba, yɛ nyɛshitamɔ mli lɛ, gbeekpamɔ baakɛɛ nakai nɔ ni kɛ bɛ shishinumɔ ba, nyɛbaakwɛ ni nakai nɔ ko akaba dɔŋŋ, ni atsɔɔ naa akɛ shi okpɛlɛ nɛkɛ nii nɛɛ nɔ. Hewɔ mɛi susuɔ akɛ kɛji afee nɔ ko yɛ shia ni, mɛi yɛ shia ni, nyɛsusuɔ akɛ jeee nakai eba. Bɛ shishinumɔ ni mla mli lɛ, onu shishi akɛ esa ni afeɔ nɔ ko tamɔ bɔ ni ayajwala kpekple nibii lɛ, ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ hu lɛ afee nakai nɔ. Bɛ efee tamɔ otsɛ lajɔ eshwie shi ni bo nɔŋŋ okɛɔ lajɔ. Nɛkɛ nɔ nɛɛ, mɛni ji okɛɛmɔ? Yoo, bɔ ni owieɔ, nakai ni akɛ minyiɛ hiɛ, ona akɛ shi nyɛmimɛi onukpai kɛ tsɛmɛi fɛɛ yɛ jɛi, be mli ni ajwa kpekple kɛ bɔ ni otsɔ ni owie nɛɛ fɛɛ, ni wɔnuumo lɛ kɛɛ etsɔ musu, ni no hewɔ anyɛ ni alo nɛkɛ nɔ nɛɛ. Yɛ kusum ni Lakpa wulɔmɔ efee fɛɛ ni wɔkɛlo fɛɛ, nuumo lɛ miitsɔɔ mi akɛ ayatswa tso yi, ni abi wɔtsɛmɛi anii yɛ hiɛmɛiji abɔ mli. Bɔ ni amɛbaato gbɛjianɔ lɛ aha, nakai ji nɔ ni akɛbaatsu ni lɛ ebaahe nɔ fɛɛ nɔ ewo mli. Lɛɛlɛŋ, minyiɛ hiɛ, afã nɛkɛ nane nɛɛ, ni atsu nɛkɛ nɔ nɛɛ, ni nɔ fɛɛ nɔ ni jɛ kɔmi amli kɛba, no ji nɔ ni wɔbaafee yɛ Ofosu We shia nɛɛ mli. Lɛɛlɛŋ, Nuumo Kanɔbɔi hani midamɔ shi jogbaŋŋ, tamɔ bɔ ni owieɔ nɛɛ, akɛ shi nɛkɛ nɔ nɛɛ eko akaba dɔŋŋ. Ni lɛɛlɛŋ, mihemɔkɛyeli kɛɛ mi akɛ, bɔ ni miyɛ mɔ mita shi nɛɛ, nɛkɛ nɔ nɛɛ eko baŋ dɔŋŋ, kɛji eka mi kome too. Shi wɔŋya wɔŋba, wɔŋya wɔŋba nɛɛ fɛɛ, mileee wiemɔ abɔ ni ewie etsɔɔ ebii. Ni mileee nɔ ni ekɛɔ ebii gbo kɛ gbe lɛ naa. Amɛji mɛi ni amɛteɔ shi, amɛshiɔ nɔ fɛɛ nɔ yɛ shia nɛɛ mli. Ona akɛ shi ni wɔje nii lɛ shishi lɛ, oblanuu lɛ bɛ efee, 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 efee. Nɔ ni oblanuu lɛ feɔ lɛ, nuumo lɛ na bi ni. Ni kɛji wɔdamɔ shi akɛ nuu bantɔ nɛɛ nɔ, ekolɛ bo diɛŋtsɛ obaaye odase. Shi akɛ mla yɛ hewɔ, miŋmɛɛ mitsui shi, ni nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ, wɔnyɛ wɔba naagbee, ni kɛji wɔba naagbee lɛ, anɔkwale lɛ tamɔ bɔ ni mɔ fɛɛ mɔ wieɔ lɛ, minyiɛ hiɛ afee akpashɛ he ni sa ni ashɛ. Wɔmu nɔ fɛɛ nɔ naa, lolo lɛ, Nuumo Kanɔbɔi bii kɛ nyɛmimɛi abii nɛɛ, amɛnuko amɛhe wɔŋ shi lolo. Ejaakɛ amɛmiifee nii ni kɛ wɔtsi wɔbɛŋkɛ maŋ hebulɔi lɛ, bɔ ni sa ni maŋ hebulɔi lɛ kɛ amɛnane ama shi ni amɛfee lɛ, amɛfeee. Shi nɔ ni wɔna wɔnu, kɛ nɔ ni wɔna wɔle ji akɛ shi amɛnine etee shɔŋŋ no hewɔ, nibii komɛi kɛ ofee, owie diɛŋtsɛ, owiemɔ eyashɛ shɔŋŋ. Wɔ fɛɛ wɔle akɛ ohiafo bɛlɛ egbɛɛɛ. Shi kɛ ohiafo bɛlɛ gbɛɔ, obaana akɛ wɔta biɛ nɛɛ ni ohiafo bɛlɛ baagbɛ ni abaanu yɛ Ga. Mata eko tɔŋŋ. Wɔ tamɔ bɔ ni ole lɛ, wɔmiikã he lolo, wɔmiikpa maŋ hebulɔi fai, ni wɔmiikɛɛ akɛ shi, kɛji nɔ ko baaya nɔ yɛ Ofosu We, ni wɔmiifɔ nine wɔmiitsɛ amɛ, akɛ wɔsumɔɔɔ akɛ wɔwole wɔniji anɔ, loo wɔjie kaklai ni wɔkɛbaatsulɔ wɔhe lɛ, amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛbo wɔ toi, koni nɔ ni wɔkɛɔ amɛ, amɛbadamɔ shi, ni eha ni toiŋjɔlɛ aba. No ji nɔ ni gbɛ ni wɔkpaa bantɔ nɛɛ. Minyɛ sɛi jio, mitsɛ sɛi jio, mijɛ La mli. Hewɔ nyɛ fɛɛ nyɛhaa wɔkwɛa ni wɔtswa maŋ nɛɛ kɛma shi jogbaŋŋ. Mikɛ Joshua Tawia Adom kɛ Rosemary Kɔkɔ Anyigba, wɔkɛ nifeemɔ nɛɛ ba ogbɛ nɔ shweshweeshwe. Be kroko hu lɛ, akpe oo. Bye bye.